أزول في الأكونت أزول في الأون وذي لذاقي غادي تزقى غنبير بير تلفزيون أزول إذا توالين سوهي لمبير بير تلفزيون أما تسوي نتيلي زرين أو تسوي لاباج فيسبوك ثاني ثم قران تمي دارزام سواتا صغار ذاقي في الزقا سالم هذاك نيغ أدن سفايدي كوين راه غادي نينا وكي يموسنون دارزان هذاكي غونا وصل في حضام قران ديما إذا دان التمليل إوا كني غنبدل تيكتيوين إوا كني غادناهم نزكا كوين ذوي يفوزن ثاموسني اما نسف يا لا سنكتمر تعاوني نتموسنا غادي نتاهم ايوا كنا نسين قال لك التقبيليت لايف ماشي موت السنظارة لايف ميل وتقلي في دارات السينظ اكيد انا فيك فرصة تاكوني تديني غثان مير ثم قران تيسكر بنتين يقلان ابوني على بربر تلفزيون ثان مير ثم قران تي لي زانونسور يقلين غير بربر تلفزيون وين غير في غريدة انا فيك ودي زدغنا كذا كذي فرنسا خاطر ودي لاندي ثمور تولين بربر تلفزيون فاطل بربر تلفزيون ورث سعيد دولاد فيرس ورث في ضوء شو قلان فيرس اللي حكم استزمار ثنا على حسب استزمار ثنا نتعيش ينقص لي زابوني لي زانونسور او كذي دريمن بمعلم من بربر تلفزيون بس محمد سعدي غافنش تاكي ماذا قلا نبغى نبنو الحيض من كل يوم نداوي غاد غاغيس من كل واحد داوي تحجورتيس ايوا كنا نبنو الحيض يذلس لنا يمنو لنا يوزكنا ثالمير ثم قران تي لي زابوني اي ثالمير ثم قران تسكرا بوينتين راه يفنون الحيضه كي اذا دل فنو اي ثم ديث ثم بسا ذا سمي كثير ذا سمي كثير ماشي كان ذا سمي كثير ماشا عبان رمضان كن قارن زيك ليلا ولا بعض ليلا ولا شيث ليلا ولا بعض ولا شيث يلا عبان اينيك زرع يمغي في كثير وينيس امنو غينس السبوسا اينيك صفرحا ذاك اينيك زرع يمغي السبوسا كي ومازال هذا يمغي هذا جوجيك إيش كان إلا قاني سين أرجاز أني سين أم زروي أني سين ذهنا فيك أم ذان سلف أحضام قران أساقي غد نرثي جميلة أعبان رمضان إيش كان وقبل أن فذو وكوال أقول أقين غمدي صوم بذي هذا سمكثي أن المكثي دع أعبان رمضان أد المكثي حسين أيت حمد ونتعطل هذا غد المكثي سير حافظ أد المكثي غوكي مجوهاد سكرا بوذي غلين غاف ثمورث أد المكثي سكرا بوذي غلين غاف ثوثوث سكرا بوني تنضحن غاف الزرفان بومذان خطر وقيمي قان في الشماعين أرغان وكنا نولي نكوني وكيما قالت الشماعين خاصو لما غافن اشو كان يسمعو ننسن اثنيارو سيسكيل الذهب ذيك غنوان ذيك كلاوان ذيك كلاغن دونك السوثرا ذيك وان دقيقة تسمي تسمي كثير يركزني كما راك الملان كانت سواليم كني قارو ماشي ضاب راح لا معنى تزقى تشور ربح ثفاث دونك وذا دي مسلاين ذا كين الى بروفيسور عبان بلعيد توسلنا طاس وكي بروفيسور ميديسين بوليتولوج اكريفان يورا غطاس كذا لي سان ديول انا فيك يقدشنا طاس غف عبان رمضان الى يذنا ذا انا فيك البروفيسور مجيد بن شيخ ديون دانا تيك ركاز يك توسل نطاس سيمي غيلا انت دوين لافاكيتي دروا الجي دي بروفيسور دي غيان ومام تو تيك تفن زيك امنيستي انترناسيونال الجزائر يولا دي غطاس كيك دريسن الى احمد سناد ديون دانا تيك يقخم نطاس لقديش غاف عبان رمضان الى دانا تيك الكرون رياليزاتور بشير دريس يك توسل نطاس ودير قديش ذا مقران سلف حضا مقران دير ملاك كويس سني وكنا غداوين اكن دنيت زوالا السقي السارة ما غذا كنا لا غنا غذ شهرا سوى والس مسلم وستوقف غلطة سوال لمن جاء خير والي وثوى وال زوال غذي عبان أدون عبان الزفلك وثنو سوى ضغورك ثانميث كمال أن صوفي السونة وكذي دي يوسان حضرا أن صوفي السونة وكذا غذي اسمه قولا السقي هن وقل 28 دي ديسمبر أدنيني عبان صافي يبوس يبوس لين اثنين وستين يسبوسن سيك مي بضع فور بيا اشور دي جمعنا الساقينيا
ذا يضرون دي ثمورتنا ثون كم زمرتي تكمل راكس قبيلي ثم المدرسة الصبح ما ثم ما تصير دينا دي ثمورت إلى قاعدة مسليم سترومي ثخطرون في مرة قبيلي ثخطر اللي زرع بوفون شيء ولا شيء نجين بربر تبي ثورة التبان تجي كنا لازم دي قارن الصحافة هنا ضرن دي ثمورت دونك هذه محمد تسويتشي غير ثرومي سي بيان اوبليجي باش وكادي لان داكي زراه فهمنا الكليه هذا الخلطه كي شط واحد قبيليت باش هذا غد فهمنا كان تمارين سي ثمور هذا كنحمل هذا غد فهمت لو كنت غد فهمن وكادي دي سمح سي سن سي ثمور الجزائر مره خاطر اننا غد الكليه قبيليت صح في ضرار راو النغاس تمازيغ سينارا راو النغاس نصحف تمازيغ مي نكوني نبغاو نفهم اش نقارن خاطر نزرا يكون كان غادي يقارن الصح je commence par petite remarque. Il y a une occasion où un maître Kébir Mohamed, Mohamed Kébir. A tenu compte d'un article à Sagui, c'est une analyse très très intéressante à justement l'actualité de Hirak, l'actualité de la Soumam, etc. الساقين قال هذه حضرة يذنا يقال ذاين سي فكر الحال ثن سمك تغتيد إن شاء الله إلا خير عزدا ثورا مسلاغة فأبانا هنا ودينا غطس يقول سنمثال كوي وصابي توس كوش بو دير سورة أبانا الساقين وصابي توس جي كومنسي جوست بار دوني كالكوز إليمان qui me paraît important pour cerner la personnalité d'Abban et surtout pour cerner un peu son œuvre. Parce que Séguin, on n'est pas venu pour parler de sa mort, pour soulever les polémiques, etc. Ce qui est important pour nous aujourd'hui, c'est d'évoquer l'œuvre d'Abban, puisque c'est précisément son œuvre qui est d'actualité. Il fut un temps où, dès qu'on évoquait Abban, on pensait à sa mort, qui l'a tué, comment il est mort, tout ça, c'est pas la peine de le voir. Donc, ce que je voulais vous dire à Saguien, c'est essentiellement les idées de l'homme, l'œuvre de l'homme. On peut la résumer en quelques mots. Abban, c'est quelqu'un qui a eu dès le départ une vision de rassemblement de toutes les forces nationales. Il disait à sa femme, il lui disait, je ne veux rien laisser à la France. C'est pour ça que il a rassemblé donc tout ce qui constituait, tout ce qui comptait parmi les forces politiques nationales. Il a commencé par les centralistes. Il faut que je rappelle ici que les centralistes ont rejoint dès 1955. On peut même dire dès 1954, parce que les centralistes ont été mis en prison. Donc les centralistes, parce qu'on accuse souvent les centralistes d'être des tièdes, d'avoir pris le train en marche, mais les centralistes, ils ont fait la révolution de 54, début 55 jusqu'à 62. Et ceux qui les accusent, généralement, n'étaient pas sur le territoire national. Voilà, je ne veux pas rentrer dans les détails. Donc il a rassemblé les centralistes, il a rassemblé bien sûr l'UDMA, Erban Farhad Abbas, donc tous les amis de Farhad Abbas, les communistes également, avec une petite nuance que les communistes ils voulaient rester, garder leur autonomie politique, mais ils se sont engagés avec corps et âme dans la révolution. Et bien sûr, il y a quelque chose qui tend à prêter à polémique en ce moment, c'est la tendance islamique. De l'époque, c'est-à-dire Jemaat al-Ulama, et bien, l'Ukal Machid Abban, il a dit que si ce n'était pas Abban, je le dis et le répète ici, pour que tous ceux qui doutent de quoi que ce soit, pour ne pas rentrer dans les polémiques, si ce n'était pas Abban, ils auraient été éliminés. C'est Abban qui les a fait rentrer dans la révolution, qui les a institutionnalisés dans la révolution et qui leur a donné, mais dans une vision politique, pas dans une vision identitaire ou religieuse. C'est Abban qui leur a donné une stature de révolutionnaire. Khmehnid, il les a intégrés dans le front, il les a envoyés à l'extérieur parce qu'il disait il vaut mieux un cadre et un représentant à l'extérieur qu'un cadavre à Alger.
parce qu'ils étaient sur le point de les liquider. Donc c'est ça l'œuvre de rassemblement d'Abban. Pourquoi ? Et ça aussi, il le disait souvent à sa femme, il disait, eux, c'est-à-dire le colonialisme, eux ont formé un bloc colonial. Nous, il faut qu'on forme un bloc national. C'est-à-dire, en fait, parce que la guerre s'était exacerbée, il fallait montrer au monde que l'Algérie était un pays, une nation qui existait et qu'elle était unie comme un bloc face au colonialisme français. Donc, rassemblement. Alors, ce rassemblement ne suffit pas si on ne l'institutionnalisait pas. C'est-à-dire, il ne suffit pas de rassembler, de dire « voilà, nous sommes unis », il fallait lui donner une institutionnalisation, c'est-à-dire qu'il faut qu'ils apparaissent, tous ces mouvements devaient apparaître dans des institutions de la Révolution, à savoir, donc dans la Soumam, à savoir le CNRA, ils étaient tous représentés, et bien entendu aussi dans le CCE. Donc institutionnalisation, et donc il fallait également une doctrine, c'est la doctrine de la Soumam. Et c'est comme ça que le mouvement, qui est parti sur une vision insurrectionnelle, une vision plutôt militaire, c'est pour ça que le mouvement va devenir une révolution, c'est-à-dire avec une doctrine politique. Mais ça, c'est, beaucoup de gens ne le savent pas, mais Abban n'était pas qu'un politique. Il n'y a pas plus partisan de la lutte armée acharnée qu'Abban. Mais Abban, il ne voyait pas la lutte armée comme un axe isolé, comme un axe majeur, en ignorant tout le reste. C'est-à-dire que la lutte armée doit être guidée, régulée par la raison politique. On ne tue pas pour tuer. Quand on tue un ennemi, il faut qu'il y ait une rentabilité politique. Et l'autre axe de la vision d'Abban, qui va être concrétisé à la Soumam, c'est l'internationalisation. C'est-à-dire que l'autorité coloniale à l'époque considérait le soulèvement algérien comme une affaire interne française, et Abban va essayer de l'emmener vers les eaux internationales, c'est-à-dire séduire l'opinion publique internationale. Et beaucoup de gens n'ont pas compris pourquoi on a enlevé les principes islamiques, les questions identitaires, etc. Tout simplement parce que ça s'adressait beaucoup plus à l'opinion internationale et également à l'opinion métropolitaine. Il était inutile d'aller remettre les principes islamiques dans une doctrine qui est révolutionnaire, qui était destinée à l'universel. Les autres axes qui sont d'une brûlante actualité, c'est ce fameux principe cardinal qu'on appelle la primauté du politique sur le militaire. Alors, moi, je n'ai jamais employé le terme de primauté du civil sur le militaire, parce que cela voudrait dire que les civils sont mieux que les militaires. Un militaire peut être un politique. Donc c'est la primauté de la raison politique, du raisonnement politique, de la vision politique sur ce qu'on appelle l'hégémonisme militaire, c'est-à-dire la violence purement militaire. Et voilà pourquoi il y a eu une grande méprise sur ce principe. Maintenant, il a été, avec le temps, il est devenu primauté du civil sur le militaire. Et probablement que, effectivement, l'actualité l'a un peu aidé, puisque nous avons affaire depuis 1962 à un hégémonisme militaire, c'est-à-dire une prédominance de l'esprit militaire sur, si vous voulez, la régulation civile du politique. Et c'est pour ça que le slogan est revenu comme une sorte de boomerang, c'est primauté du civil sur le militaire. Autre point fondamental de la Soumam qui apparaît en creux, c'est la citoyenneté. C'est-à-dire, c'est tout ce qui est réclamé par les Algériens, notamment dans ces dernières années, et tout particulièrement dans le mouvement populaire qui est en train de se dérouler dans notre pays depuis le 22 février. La citoyenneté, c'est quoi un citoyen ? En droit, un citoyen, c'est quelqu'un qui a une part de pouvoir politique dans la cité. C'est-à-dire, sur 23 millions de personnes qui votent, chacun a un pouvoir politique de 1 sur 23 millions. Et ça a été dénié depuis 1962, ça a été spolié. Les dernières élections sont un déni fondamental du droit citoyen de chaque Algérien et du pouvoir souverain du peuple. C'est un véritable déni. Moi, j'ai appelé ça un hold-up politique.
on ne peut pas le qualifier autrement. Moi, je ne suis pas sur la personne de Teboul ou de quelqu'un d'autre, mais nous avons eu à faire un véritable hold-up politique le 12 décembre. Et ce sera dit, ce sera démontré. Maintenant, évidemment, nous a mis quelques enfumages dans les yeux, quelques fumigènes dans les yeux. On a tendance à voir les choses de manière relativisée, mais le vrai problème, c'est qu'il y a eu un véritable détournement de la volonté souveraine du peuple. Et alors, quand j'ai dit citoyen, donc c'est un acteur civil politique de la cité, une part de pouvoir politique. C'est, donc ça revient à cette fameuse notion d'état civil. C'est-à-dire, c'est le peuple souverain, les 23 millions de pouvoirs de citoyenneté qui vont s'additionner pour donner ce qu'on appelle l'état civil, c'est-à-dire l'état de droit. Et voilà, le slogan est revenu d'actualité. Et ce qui signifie également que, et moi j'en suis là, personnellement, si maintenant je peux dire quelques mots en mon nom personnel, moi, pendant longtemps, mais même ici dans cette salle, j'ai voulu appeler à la raison. C'est-à-dire que c'est le moment maintenant de redonner le pouvoir au peuple. C'est le moment de faire de chaque Algérien un citoyen moderne, un agent moderne, c'est-à-dire un citoyen. Et jusqu'au dernier, j'avais fait un appel à l'ANP, pensant qu'il était possible qu'il vienne à la raison et qu'il commence à discuter, qu'on fasse une véritable société moderne, politique, et qui va aller progressivement vers la démocratie. Eh bien non, non. Il y a l'hégémonisme militaire qui est apparu, moi je ne dirais pas depuis 62, on en a parlé la fois passée, je dirais même depuis 1957, c'est-à-dire l'hégémonisme, c'est-à-dire le pouvoir du plus fort, le droit du plus fort, est toujours ici, est toujours présent. Et ce que demande le peuple, ce que demande l'Hirak, c'est pas le droit du plus fort, c'est la force du droit. C'est le droit, c'est la seule force qui doit exister. Ce n'est pas celui, c'est pas celui qui tient le gourdin. C'est ça, nous sommes arrivés donc à une situation où on est obligé de reconnaître que l'hégémonisme militaire qui a prévalu dans notre pays depuis, je dirais même, la période pré-révolutionnaire, pré-indépendance, est toujours présent, et ça n'augure rien de bon pour l'avenir de notre pays, parce que la seule modernité, c'est la démocratie, et la seule source de progrès, c'est la démocratie. Vous pouvez regarder où vous voulez, dans n'importe quel pays, s'il n'y a pas un minimum de système démocratique, il n'y a pas de progrès, même si vous avez des richesses colossales qui sont enfouies dans votre sous-sol. Alors, juste, il ne faut pas que je... Alors, il se passe que le système actuel nous a ressorti, toujours, à chaque fois qu'il y a émergence d'une vision moderne qui va aller à l'encontre de l'hégémonisme militaire, on nous ressort quelque chose, une idéologie. Comme ça s'est fait d'ailleurs pour l'idéologie moderne, et je vais vous dire un exemple. À ce moment, face à la revendication de progrès, de démocratie, de citoyenneté, d'état civil, on nous a ressorti la badicia, c'est-à-dire on nous ressort le référent religieux. Quand le référent religieux était menaçant pour le système, on a sorti les Abben, les Boudiaf, on a sorti Abben comme référence programmatique. Le système avait fait des journées sur Abben pour dire la modernité, la démocratie, la laïcité, etc. Et ça, c'est exactement ce qui se passe dans d'autres pays orientaux. L'Égypte a toujours voulu jouer sur les communistes, les islamistes, etc. Ça dépend de qui et qui conteste le pouvoir. Et c'est exactement ce qui se passe actuellement. Alors, je ne rentre pas dans les détails, parce qu'il y a, encore des choses énormes qui sont, notamment sur les réseaux sociaux. Donc voilà, Abben est devenu maintenant une référence programmatique, c'est-à-dire le peuple qui marche, le peuple souverain, le peuple qui réclame son pouvoir souverain, il veut un état civil. Et c'est la valeur de la Soumam par excellence, c'est-à-dire citoyenneté,
pouvoir civil, la primauté du politique, la vision politique sur l'hégémonisme militaire. Alors, je reviens à Ben. Le personnage, donc, que voulez-vous que je vous dise, Atatürk, Selmayr-Oglu, tout le monde sait comment il est fait. C'est quelqu'un qui a un caractère entier, c'est-à-dire il défend ses thèses jusqu'au bout, et puis il n'a pas de demi-mesure. Et puis il y a une chose aussi que, sur laquelle je n'ai peut-être pas insisté, je l'ai dit, c'est ce qu'on appelle la sacralisation de la Révolution. On peut dire même, tous les grands chefs de la Révolution, je pourrais dire de Ben Mehdi, de Ben Boulaye, de Boudiaf, Abban, Amerouch, etc., Krim, tous ces chefs-là ont sacralisé la Révolution. Jusque parfois à l'intransigeance, et jusqu'à parfois à faire des erreurs. Voilà aussi. Et Abban est un produit du PPA, il ne faut pas oublier. Or, dans le PPA, il y a des valeurs absolues incontestables. C'est la libération du pays. Et on reviendra peut-être sur ces aspects-là, comme on l'avait évoqué tout à l'heure avec Bachir. Donc là, la sacralisation, à caractère entier, sacralisation. Voilà le personnage d'Abban. Et si vous voulez, juste pour évoquer un aspect sur lequel nous n'allons pas nous étaler tout à l'heure, le fait que ce soit un personnage au caractère très particulier, avec un énorme courage physique et intellectuel. Énorme courage physique et intellectuel. Attention, il y a un français qui dit Chigan, je n'ai pas du tout ce caractère-là. Tout à l'heure, on reviendra sur ça, j'ai une lettre à vous lire et vous allez voir que c'est un personnage d'une trempe exceptionnelle, sur le plan en tout cas du courage physique et intellectuel. Je ne vais pas monopoliser la parole, alors, vas-y, je te laisse faire. Non, tu es Hamzara, mais parce qu'il y a beaucoup de choses à dire et il n'y a pas beaucoup de temps. Et puis, en fait, j'ai pas envie de parler beaucoup. Alors, justement, pour avoir le courage physique et intellectuel, justement, on a dit à Ahmed Sennad, on a dit le courage physique et intellectuel. On va commencer avec l'évocation de la lettre. Azouf Lawal, Ansoufi Souwal, merci d'être présent. Donc, il y a 4 dinettes de velettes, on va essayer de. Dans un storm. Alors, c'est ma idmane yinaa nahdar taqbayl. Donc Dabla vous fera la lecture d'une lettre que Abban a rédigée et a adressée à un haut responsable du PPA lors de sa détention dans une centrale ici en France. Dans cette lettre, il y a plusieurs traits de caractère qui vont ressortir, ce que David vient de citer, notamment le courage physique et intellectuel. On verra pourquoi physique et pourquoi intellectuel. Je vais partager avec vous mon sentiment, ce que cette lettre m'a inspiré. Peut-être certains dans la salle pourront aussi partager leurs sentiments. J'allais dire, la première des choses qui frappe, c'est la touchante sincérité de cette lettre-là. Abban ne cache pas ses sentiments. Il dit les choses telles qu'elles sont. On vient de dire que c'est un homme au caractère entier, il ne dissimule pas ses sentiments. Elle montre aussi le visage d'un homme qui est résolu et déterminé. Il montre aussi un certain charisme, il n'y a pas indiscutable. On voit aussi que c'est un meneur d'hommes, c'est tous ces traits-là qui ressortent. On voit aussi son enthousiasme, et c'est quelque chose qui va revenir aussi dans le rapport du CNRA qu'il fera au nom du CCE en août 57. Très rapidement, pour vous le citer, il dit « L'enthousiasme est un atout puissant entre nos mains. Cependant, nous devons tout faire pour fournir à ces hommes qui ont tout sacrifié les moyens de se défendre et de vaincre. » Et là, il fait référence évidemment aux armes qui tardent à venir. Mais on en rediscutera plus tard. Ensuite, il y a... Donc depuis sa cellule, donc en détention, vous verrez, il donne du courage à ceux qui sont à l'extérieur, or que sa condition est terrible. Et il ne connaît même pas l'issue de sa propre situation. Et ça, c'est assez remarquable. Ensuite, il y a la condition du détenu, il n'oubliera pas. On verra aussi, lors du congrès de la Soumam, il y aura aussi des choses qui seront mises en place, en particulier des allocations pour les familles des détenus, les gens qui sont en prison, et qui ne peuvent plus subvenir aux besoins de leur famille. Abban a pensé à eux, il mettra en place
une allocation pour subvenir aux besoins de ses familles. Au-delà de ça, il fait savoir... Oui, il faut savoir qu'il lutte pour essayer de changer les siennes et celles de ses co-détenus, en parlant des conditions de détention. Et il y a aussi une revendication qui est très importante, c'est le changement de statut. Il veut passer, enfin, il demande et il exige le passage de son statut de détenu de droit commun, c'est-à-dire de bandit, à un statut de prisonnier politique. Voilà, il n'est pas là pour des faits de droit commun, mais il est là pour des raisons politiques. Et c'est de là où va... Donc, il a foi en son combat, c'est ce qu'on verra dans sa lettre. Il croit très fort en lui et en sa cause. Ensuite, il a le courage physique dont on vient de parler à travers la grève qu'il va faire. Les détails seront donnés, donc je vous laisserai les découvrir. Et il faut, je pense, être très endurant pour supporter ça. Et il fera aussi référence à des tortures, c'est-à-dire ce que l'on fait subir en détention lors de sa grève de la faim, lui rappellera le cauchemar des tortures qu'il aura subi lors de son arrestation dans l'affaire de Loss en février 50. Ensuite, il va résister, évidemment, il va être torturé, mais jamais il ne parlera, jamais il ne dira rien, même sous la torture. Mais hélas, malheureusement, ce n'est pas le cas de tous. Certains dirigeants auront parlé même sans être torturés. Donc, pour ce qui concerne le courage physique, c'est d'avoir pu résister à toutes ces tortures en détention et lors des interrogatoires. Et pour la partie intellectuelle, donc il voulait faire changer de statut, passer du statut de prisonnier de droit commun au statut de prisonnier de droit, enfin prisonnier politique. Il faut savoir l'issue. L'issue, c'est d'abord qu'il a gain de cause, donc il obtiendra le statut de prisonnier politique. Et deuxième effet, ce sera aussi une grande défaite pour le directeur qui sera démis de ses fonctions. Donc là où le directeur pensait qu'il allait pouvoir se jouer d'eux, des détenus, finalement c'est lui qui sera démis et Abin qui obtiendra le statut de prisonnier politique. Et tout ça grâce à cette lettre. Donc c'est pour la partie intellectuelle et pour la partie physique, c'était évidemment toutes ces tortures qu'il aura subies, auxquelles il a résisté, pour lesquelles il n'a jamais rien livré comme information. Voilà ce que je peux vous dire, enfin, c'est ce qui a été mon sentiment sur cette lettre dont on va vous faire lecture, et vous pourrez, si vous le souhaitez, partager plus tard vos sentiments avec plaisir. Justement, on va profiter à Ben Zmadar de la lettre. Oui, c'est une lettre que je connaissais, mais c'est grâce à Ahmed Sened, qui est une véritable fourmi scientifique, qui a pu récupérer cette lettre. Cette lettre a été publiée, je savais qu'elle était publiée sur Libre Algérie, la lettre du parti, et d'ailleurs qui a valu à Abin des félicitations de la direction du parti. Beaucoup de gens disent Abin était inconnu en 54, mais Abin en 54 était connu, on parlait de lui dans toutes les villes d'Algérie grâce à cette lettre-là. Donc cette lettre a été publiée par Algérie Libre, c'est ça, Algérie Libre. Et puis elle a été publiée également par la revue Esprit de septembre 1953, aux pages 414 et suivantes. Alors, il y a une petite introduction, un jeune Algérien qui a été arrêté en 1950 lors du fameux complot qui fut l'occasion d'une terreur policière sans précédent. Après avoir été torturé pendant une quinzaine de jours dans les locaux clandestins de la police des renseignements généraux, il fut déféré devant un tribunal qui le condamna à 6 ans de prison. Transféré d'un bagne algérien dans une centrale pénitentiaire française, il a écrit à l'un de ses amis, à Maître Kiwan, exactement, puisque c'est Maître Kiwan qui a publié la lettre sur Algérie Libre, donc à l'un de ses amis, la lettre que nous reproduisons ci-dessous. Alors, juste entre parenthèses, il y a beaucoup de... sur les doubabs, sur les réseaux sociaux, ils disent Abin n'existe pas dans le mouvement national, il n'a jamais été en prison, et puis c'est la France juste qui l'a injecté en 1955 pour dévier la révolution. Enfin, bref, voilà ce que je vais vous lire maintenant. Enfant, je savais qu'il était en prison, donc si vous voulez, si vous me croyez, moi, témoignage d'enfant,
Voilà, je vous le livre, il était en prison. Je peux vous le garantir que c'était le sujet récurrent de veillée familiale. Mais le maladif, quand est-ce qu'il va sortir de prison? Voilà, c'est un peu long, mais ça peut s'écouter. Ça peut s'écouter parce que c'est quand même assez poignant. C'est la première fois que je la lis moi-même en entier. Donc, c'est une lettre écrite de la centrale d'Ensisheim. Ceux qui connaissent un peu la région entre Strasbourg et Mulhouse, c'était une prison de haute sécurité, c'était Ensisheim. C'est-à-dire, donc il était totalement isolé. Isolé donc à l'intérieur de la prison, mais isolé également, parce que quand on est à côté de sa famille, on peut recevoir un peu de famille, un peu de visite, etc. Il n'y avait plus rien du tout. C'était l'isolement total. Alors, la centrale d'Ensisheim est réservée exclusivement aux forçats récidivistes ayant été condamnés à de très fortes peines. De points, perpétuité et 20 ans. Le régime y est terrible. Maison Carrée et Lambèze sont des paradis en comparaison. Les détenus sont soumis au régime de la réforme pénitentiaire de 1946. L'individu passe par plusieurs étapes successives. La phase cellulaire, phase de travail en commun, phase d'amélioration et enfin phase de confiance ou semi-liberté. Je ne te parlerai pas, il s'adresse donc à Maître Kiwan, je ne te parlerai que du régime de la phase cellulaire vu que c'est celui-là que nous subissons depuis un an et que la direction de la prison a l'intention de maintenir jusqu'à l'expiration de notre peine. La phase dite cellulaire est une phase d'épreuve. Elle est inhumaine. Elle dure un an pour les forçats. Tous les ans, trois ou quatre deviennent fous. Le détenu habite seul dans une cellule et fait des éponges métalliques de 6 heures du matin à 7 heures du soir, avec un arrêt d'une heure pour la soupe de midi. Le silence le plus absolu est exigé. Le détenu ne quitte sa cellule qu'une fois par 24 heures pour aller faire seul une promenade d'une heure dans une courette de 4 mètres sur 2. Il ne voit jamais ses co-détenus. Il serait fastidieux de t'énumérer l'infinité d'humiliations qu'il subit, comme celle, entre autres, d'attendre devant les bureaux au garde-à-vous face au mur. Dès notre arrivée, j'ai demandé à voir le directeur pour lui rappeler que nous étions les correctionnels condamnés à la peine d'emprisonnement. Il me répondit qu'il ne faisait qu'exécuter les instructions du ministère de la Justice, ce qui était faux, comme tu le verras par la suite. Malgré notre état de santé très précaire, particulièrement celui d'un jeune qui sortait de l'hôpital à la suite de la grève de la faim d'Orléansville, nous commençâmes la grève de la faim dès le deuxième jour de notre arrivée. Au bout de 8 jours, le directeur nous accorda l'autorisation de faire ensemble notre promenade d'une heure dans une grande cour et la promesse qu'au bout d'un mois, il demandera au ministère de la Justice l'autorisation d'améliorer notre sort. Le mois passa, rien ne fut fait. Nous décidâmes alors de poser toutes nos revendications et d'observer une grève de la faim illimitée en avisant les autorités judiciaires, préfectorales et le ministère de la Justice. Nous avons demandé la liberté d'accepter ou de refuser le travail, une promenade en commun de 2 heures par jour, une autre réunion dans une salle et enfin nos rations de vivres crus avec moyen de préparer nous-mêmes nos repas vu que nous ne mangeons pas de porc. Notre grève dura 33 jours, 33 jours. Malgré qu'à partir du 10e jour, on nous introduisait de force 1 litre de lait au moyen d'un tuyau introduit par la narine et qui descendait jusqu'au fond de l'estomac. Ce fut un véritable supplice qui durait 1 quart d'heure à 20 minutes chaque matin. Cette opération était faite d'abord par le médecin-chef de l'hôpital psychiatrique d'Ensisheim et ensuite par le médecin traitant de la prison qui a fini par apprendre le truc. Ces médecins qui se sont prêtés à une besogne de tortionnaires restaient sourds à nos cris. Malgré le sang qui coulait de nos narines, ils n'ont continué pas moins la sale besogne jusqu'à ce que le litre de lait soit entièrement introduit dans notre estomac. Pendant ce temps, une dizaine de gardiens nous maintenaient immobiles. C'était un spectacle hideux à voir. Certains gardiens ne pouvant supporter cela sortaient. Ce supplice provoque les mêmes douleurs et le même étouffement que la sinistre baignoire de la PRG. Au bout du 33e jour, le sous-directeur, qui est actuellement le directeur de la centrale, est venu me voir pour négocier. Nous sommes tombés d'accord. Il nous accordait la liberté d'accepter ou de refuser le travail, la promenade de 2 heures. Il prenait l'engagement que le personnel serait très correct avec nous et enfin la promesse d'appuyer chaudement, pour employer son propre terme, notre demande au ministère pour l'obtention de la salle
et de vivre cru. Mais nous n'avons eu ni la salle ni les vivres. Mieux, la deuxième heure de promenade fut supprimée sous un prétexte futile. J'ai compris alors que cet homme voulait nous user. Il comprit qu'il ne nous est pas possible de faire des grèves de la faim tous les 3 mois. Il n'a cédé pendant notre grève que par crainte d'une catastrophe, car il ne craint qu'une seule chose, que l'extérieur soit alerté. C'est pour cela que je te conjure, il s'adresse à Kiwan, je te conjure de faire l'impossible pour faire paraître un article dans un journal de Paris et d'essayer d'envoyer un avocat pour me voir. L'avocat doit être muni d'une autorisation du ministère de la Justice. Les 3 amis qui sont avec moi ont demandé, après avoir tenu 6 mois, à faire des éponges dans leur cellule. Je ne me suis pas opposé. Ils n'en pouvaient plus. 2 d'entre eux sont illettrés. Et rester 23 heures sur 24 inactifs dans une petite cellule est vraiment très dur. Quant à moi, je me suis juré, c'est Abad ça, je me suis juré de ne pas travailler quoi qu'il arrive. En résumé, nous sommes exactement au régime des forçats récidivistes de la phase cellulaire, avec la seule différence que nous faisons ensemble notre promenade d'une heure dans une grande cour. Il y a ici une vingtaine de détenus correctionnels condamnés à des peines de 4 à 15 ans de prison. Ils font les corvées extérieures de la centrale. Ils sont à part dans des cellules et ont un régime plus doux. Nous sommes des correctionnels, nous devons donc avoir le même régime qu'eux, puisqu'on nous dit que nous sommes des condamnés de droit commun. Il y a aussi une trentaine de collaborateurs condamnés aux travaux forcés, pour la plupart à perpétuité. Ils ont un régime amélioré. Ils sont dans des salles. Ils ont des réchauds électriques, un droit plus large d'achat en cantine, leur chemise personnelle, leur lampe de rasoir, etc. De plus, ils ont les meilleures places, etc., parce qu'il y a des places en prison. Il y a une assistante sociale attachée à la centrale, elle est là tous les jours. Elle visite régulièrement tous les détenus, elle leur en service. Depuis que nous sommes ici, elle n'est jamais venue nous voir. Pendant 10 mois, lorsqu'il y avait du porc, nous ne mangeons pas de viande. Pendant 10 mois. Ce n'est que depuis 2 mois que nous touchons du bœuf à la place du porc. La bonne partie des livres de la bibliothèque que tous les détenus peuvent lire me sont refusés parce qu'ils traitent de la résistance ou des sujets politiques. Dans ce domaine, le directeur reconnaît que nous sommes des condamnés politiques. Le directeur de la centrale n'a pas reçu de directive du ministère comme il le prétend pour nous faire subir un tel régime. La meilleure preuve, c'est que 4 des nôtres qui sont à Toul ont un régime meilleur que celui d'Algérie, et cela depuis leur arrivée. Pour finir cette longue lettre, j'apporterai une note gaie à ce sombre tableau. J'apporterai une note gaie à ce sombre tableau. Malgré notre état physique pitoyable, le moral demeure excellent. Toutes ces épreuves, loin d'atteindre leur but, le but que s'est fixé le directeur de la centrale, à savoir l'abdication de notre dignité et notre entrée, comme il aime à me le répéter souvent, dans le giron de l'administration pénitentiaire, dans toutes ces épreuves, n'ont au contraire fait qu'asseoir nos convictions et raffermir notre esprit de combativité. Vous n'aurez pas, cette phrase, elle est connue, elle a été soulignée sur, c'est la phrase de conclusion sur Algérie libre, vous n'aurez pas à rougir de nous, nous n'avons jamais failli, notre seul désir est de sortir pour reprendre à vos côtés la lutte plus implacable que jamais, signé Abban Ramdan, je vous embrasse tous. Voilà comme il dit, je vous embrasse tous, signé Abban Ramdan. Pardon pour la longueur, mais je pense que c'était utile parce qu'il y a beaucoup de gens qui disent qu'il n'a jamais fait la prison et que c'est un personnage inventé de toutes pièces. Voilà. Tout juste, même sa mort, peut-être qu'elle n'a jamais existé. Voilà, pardon pour... c'était un peu long, hein. Je vous demande pardon. تنمرث كونتر راي ديال هان الها ثونا عندي البروفيسور بن شيخ عطيو اول جتمع في لي تا مودرن ديال لولان ديال لاسومام السلام عليكم عبد الشيخ ميرسي كمال الزول في اللون السلام عليكم سي ان اكزرسيس ان بو ديفيسيل ديسيي ا ترافير لوفر 10 ans دو عبان رمضان دو فوار s'il y a une notion de l'État, une conception de l'État qui peut apparaître. Je ne peux pas dire, comme vient de le dire Kamel, que l'État algérien est né de la Souma. Mais disons que il est possible, me semble-t-il, à travers l'œuvre, l'action, de Ben Ramadan et ce qu'il y a dans ce qui a été adopté, les textes de la Soumam, de penser qu'il y a
une projection vers la création d'un État, et pas n'importe quel État, un État moderne, parce qu'il y a différents types d'États. Il peut y avoir un État de type dictatorial, il peut y avoir un État fondé sur des formes de féodalité, par exemple, etc. Et il me semble que dans les aspects que l'on reconnaît comme effectivement caractérisant l'action de Ben Hamdan, il est possible de considérer qu'il y a un projet typé, c'est-à-dire avec des caractéristiques de modernité pour la construction de l'État. Alors, pour cela, il me semble qu'on peut d'abord reprendre les éléments qui viennent d'être donnés, par exemple, par Blaïd Abben, quand il dit Abben était un rassembleur. Je partirai de cette idée-là qui me paraît incontestable, parce qu'il y a des faits qui attestent que Abben a voulu rassembler. Je partirai de cette idée incontestable, parce que prouver, on va le voir déjà, Blaïd a montré des éléments, qu'à partir de là, on peut parler d'une conception de l'État si on voit ce que cela signifie exactement en termes de conception de l'État ou de la nation. Il y a aussi l'autre idée de laquelle on peut partir pour conclure ensuite au type d'État que souhaitait Ben Hamdan, et il en souhaitait un, c'est l'action de Ben pour l'organisation, la structuration, l'organisation d'une manière générale du mouvement de libération. Là aussi, à partir de cette idée qui incontestablement peut être prouvée, on peut voir qu'il y a un type d'État qui est envisagé par Ben Hamdan. On est, me semble-t-il, obligé de recourir à cette manière de voir, à cette méthode pour approcher le problème, parce que Ben n'a pas écrit une théorie de l'État, par exemple. Ben n'a pas écrit un livre sur la construction de l'État. Et par conséquent, il faut regarder plutôt dans son action et dans son influence sur la rédaction la Summam, des textes de la Summam, pour ensuite conclure au type d'État qu'il souhaitait. Étant entendu que pour ce qui est des textes de la Summam, il faut évidemment tempérer le propos pour ne pas attribuer toute la Summam à tous les textes de la Summam à Ben Hamdan. Il y a par exemple, il est, me semble-t-il, à peu près établi que sans une sorte de tandem qu'il a organisé ou qui a été organisé avec Belmehidi et l'acceptation d'autres chefs du mouvement national à ce moment-là, il n'aurait pas été possible que seul il puisse construire le projet et les textes de la Souma. Donc, même si nous parlons aujourd'hui de Ben, il va de soi qu'il faut bien voir qu'il n'était pas seul dans cette action, et que précisément lui-même comprenait qu'il ne pouvait pas faire tout cela tout seul, d'où son axe suivi assidûment de rassembleur. Je ne vois pas comment quelqu'un va être rassembleur s'il estime que tout seul, il peut faire ce que se passer de l'action des autres. Voilà donc comment j'envisage mon propos sur ce sujet, qui est de trouver des éléments de construction d'un État moderne dans l'œuvre, à la fois action personnelle et action collective, de Ben. En ce qui concerne d'abord le rassemblement, sa qualité de rassembleur, bon, elle est attestée, on l'a dit partout, par le fait que c'est le premier, et cela, c'est peut-être pas un travail collectif, même si, bien sûr, il a besoin de l'accord des autres pour le réaliser, et s'il a besoin de leur soutien, on peut dire que c'est lui qui a eu véritablement l'idée qu'il faut absolument rassembler pour pouvoir espérer
vaincre dans la lutte qui est engagée par le Front de Libération Nationale. Il a d'emblée considéré qu'il faut que tous ceux qui ont à cœur de réaliser l'indépendance nationale apportent leur contribution à la lutte armée qui est engagée. Autrement dit, son action de rassembleur, ce n'est pas juste pour que l'on se réunisse et qu'on se tienne chaud. C'est en vue d'une action déterminée. Il s'agit de rassembler toutes les forces disponibles pour renforcer la lutte armée. Donc, le rassemblement n'est pas destiné à édulcorer le projet de retenu par le Front de Libération Nationale. Rassembler toutes les forces possibles épousant l'objectif de libération nationale par la lutte armée signifie déjà tenir compte de différents courants, reconnaître l'existence de différents courants politiques sur le territoire national. Alors, cela nécessairement indique une vision de ce qu'est le territoire national. C'est précisément un territoire national, c'est-à-dire qu'il y a une diversité d'acteurs sur l'ensemble du territoire et que entre ces différents acteurs sur le territoire, il y a des liens. Et ces liens doivent, si l'on se rencontre, être renforcés en vue d'un objectif. C'est déjà indiquer une marche vers la construction d'une nation ou l'utilisation d'éléments de type national pour la réalisation de l'objectif qui est retenu. Autrement dit, il ne rassemble pas pour rassembler, pour se tenir chaud. Il rassemble aussi en vue de renforcer le lien national entre les différents acteurs. Et ce renforcement peut se faire au cours de la lutte. Autrement dit, il est un rassembleur, mais il n'est pas un rassembleur dans toutes sortes de directions. Il est un rassembleur vers un objectif et dans un cadre qui est celui du renforcement et de la construction, de l'amélioration du tissu national. Or, lorsqu'on adopte une telle conception, une telle vision d'un territoire et de ses habitants, regroupés autour d'un lien national, on a déjà en vue une optique, une vision d'organisation. Et ce type d'organisation nationale conduit à une forme d'État de type moderne, construit sur la nation, sur une base nationale. Vous voyez donc que déjà, l'idée de rassembleur, attestée en allant voir l'UDEMA, en reprenant les éléments qui n'étaient pas tout à fait au départ structurés dans le FLN parmi les six, par exemple, ou parmi les chefs historiques, en allant vers l'UDEMA, en allant vers les ulama, il y a aussi, en même temps, une idée de regroupement des forces de la nation et, sur cette base, une idée d'organisation et de construction d'un État de type moderne, acceptant nécessairement des formes de compromis, mais pas trop, parce que l'objectif est tracé avant même que se réalise le rassemblement qu'il espère ou pour lequel il travaille. Vous voyez, il me semble que Abbas n'allait pas voir Abbas en lui disant « Bon, eh bien, on va voir quel type d'organisation on va construire. » Il invite ses interlocuteurs, aussi bien ceux du Parti communiste, ceux des ulama, ceux de l'UDEMA, que ceux des Sestandistes, de rejoindre la lutte sur la base de la structure indiquée par le Front de Libération Nationale.
C'est donc pas un rassemblement et une construction d'un État, mise en place d'une organisation dans n'importe quelle direction. Ces éléments tendant à indiquer qu'il a une vision d'une construction nationale et de la construction d'un État se renforce, me semble-t-il, lorsqu'on regarde son impact, son effort, sa volonté de mettre en place des structures du Front de Libération Nationale et de l'ALN. Alors, chacun sait ici que il n'a pas été seul à organiser la SOUMAM, et donc on ne peut pas dire que c'est seulement lui qui avait pour idée de mettre en place le CCE, Comité de Coordination et d'Exécution, et le CNRA, le Conseil National de la Révolution Algérienne. Mais je crois que tout le monde reconnaît, par exemple, ceux qui ont écrit par la suite sur ce qui s'est passé, aussi bien à la SOUMAM qu'avant, aussi bien Ben Khadda que d'autres qui ont écrit à ce sujet, ont indiqué la part plus importante que celle d'autres, que naturellement, disent beaucoup d'entre eux, plusieurs d'entre eux, que naturellement, Aben prenait dans la prise de décision. Alors, on peut donc considérer que il n'a sans doute pas pris seul ses décisions tendant à la formation d'un CCE, donc d'un pouvoir exécutif, et à la formation d'une espèce de parlement, le Conseil national de la Révolution, ou en tout cas d'une assemblée qui a une sorte de pouvoir d'élaboration des principes, des grandes décisions que devait ensuite exécuter le comité de coordination et d'exécution. On peut donc dire que il avait la plus grande part dans la formation de ces instruments de la révolution à ce moment-là, et dès lors que ceci peut être considéré comme indiquant qu'il avait une notion de l'État. En effet, lorsqu'on regarde un État moderne, par quoi on le caractérise du point de vue des institutions ? Eh bien, il a un parlement et il a un gouvernement, c'est-à-dire un pouvoir exécutif et un pouvoir qui délibère. C'est sur le plan des institutions politiques ce qui caractérise le plus les États modernes. Et précisément, en agissant très fortement pour que ces structures soient adoptées sur le territoire algérien au cours de la lutte, on peut considérer que cela préfigurait déjà un type d'État moderne, puisque ce sont là des institutions qui caractérisent les États modernes. Alors, il n'y avait pas que cela, parce que, en plus de la structuration du mouvement, un statut, par exemple, pour l'armée de libération nationale, il y avait des règles que devait respecter l'armée de libération nationale. Il y avait une structure qui devait être celle de l'armée de libération nationale, du Djoundi jusqu'au colonel, chacun a un rôle qui est désormais écrit et qui était mis en place au vu et au su des autres. Il n'y a pas de bricolage. Et construire une organisation qui se démarque du bricolage et de l'improvisation, c'est s'acheminer vers la construction d'une organisation de type moderne, c'est-à-dire d'un État moderne. Il n'y a pas que cela, là non plus, c'est que il n'a pas seulement rassemblé et mis en place les instruments principaux d'une organisation moderne. Il a également agi pour que la société se structure et s'organise. Et comme chacun sait,
Une des définitions de l'État, ce n'est pas la seule, elle ne doit pas être la seule, mais une des définitions de l'État, c'est d'être un monopoleur du pouvoir. C'est-à-dire que c'est autour de lui que s'organise la violence. Il n'a pas seulement le monopole de la violence. C'est autour de lui que s'organisent les activités d'un pays. C'est autour de l'État. Soit il les impulse, soit il les contrôle, soit il les encourage, soit il les décourage. Eh bien, l'action de Aben a été dans cette direction. Organiser autour du FLN un ensemble de structures, de forces, d'instruments, de solidarité pour ce qui concerne le côté international, pour faire du FLN une organisation moderne et dès lors donner lieu, lorsque cela sera possible, à une structure nationale, c'est-à-dire à un État moderne. Aben a essayé d'organiser les étudiants. Et chacun sait la part qu'il a pris. Parfois, certains disent que c'est lui qui a pris, je ne sais pas. Mais toujours est-il qu'il était favorable et qu'il était artisan dans le domaine de l'intégration des étudiants algériens dans le mouvement national. Chacun sait la part qu'il a prise, par exemple, pour le mouvement de grève générale. Je ne sais pas si c'est lui qui a pris la décision. Toujours est-il qu'il avait demandé l'avis des étudiants et qu'il incitait dans cette direction. C'est également lui, chacun le sait, qui a pris, avec Aïssat Idir, l'initiative de créer l'UGTA. De créer également... Donc, une organisation du monde du travail, structurer le monde du travail pour améliorer sa contribution à la lutte de libération. Il a fait la même chose, pas seulement pour les travailleurs, il a fait la même chose pour les commerçants, avec l'UGCA, l'Union Générale des Commerçants Algériens. En fait, il a poussé aussi à l'organisation des avocats pour... organiser d'une manière, disons, structurée, avec des idées, avec des et non pas de manière anarchique, la défense des détenus et l'implication des avocats dans la lutte de libération nationale. Alors, ces différents aspects ne signifient pas non plus qu'il faut que tout soit structuré. Il faut voir que durant cette période où il avait une forte prise sur les orientations du FLN-ALN, il y avait non seulement la primauté, pas la supériorité, la primauté du politique sur le militaire, mais il y avait aussi des efforts, en tout cas accrus, peut-être même pour certaines régions. Les premiers efforts d'organisation de la société elle-même par des initiatives tendant à montrer l'implication ou l'adoption des objectifs de la lutte armée par les populations. Par exemple, il y a un effort qui est fait durant cette période pour tenter de remplacer les structures de l'État colonial. Par exemple, ne pas payer les impôts. De remplacer les structures de l'État colonial. Par exemple, ne pas aller en procès devant la justice coloniale, mais se référer au commissaire politique de la zone pour trouver des éléments de réponse ou des éléments de solution à des litiges entre des citoyens. Oui, donc, or, sur ces questions-là, les impôts, la fiscalité, la justice, ce sont les instruments forts, les instruments importants, marqueurs de souveraineté d'un État. Autrement dit, on s'est soucié dans cette période-là des éléments les plus importants tendant à montrer la capacité de l'organisation FLN-ALN à devenir un État. Et
durant cette période, ça n'est pas cette période qui a créé cette idée, mais cette période et cette action du FLN-ALN tendant à montrer que l'organisation de libération apparaît avec des éléments de souveraineté, pendant cette période, il y a eu une influence de cette thèse-là, du FLN-ALN, pour considérer en droit international, c'est-à-dire une acceptation très large à l'extérieur de l'Algérie, pour considérer que un mouvement de libération nationale peut, à certains égards, apparaître comme un sujet de droit international. Et c'est évidemment quelque chose qui est très fort, qui a été une idée qui a été immédiatement contestée par beaucoup de puissances, et bien sûr d'abord la France, et contestée par des courants doctrinaux en droit international, mais qui a été discutée. Le FLN, le FNL vietnamien et le FLN algérien ont ainsi apporté sur la question du droit des peuples à disposer d'eux-mêmes une contribution à une conception qui valorise le droit des peuples et le mouvement de libération nationale avant même qu'il y ait la création d'un État algérien ou d'un État vietnamien unifié. En fait, cette fois d'après, plus les textes de la Soumam que les mots même ou les discours ou les lettres de Aben, il y a eu aussi il a aussi, me semble-t-il, eu quelques idées de l'action que l'Algérie peut jouer sur le plan international, à partir de la vision qu'il avait qu'il faut ajouter à la lutte armée une lutte sur le plan diplomatique pour assurer une meilleure victoire, une victoire plus rapide l'action du FLN-ALN, du mouvement de libération. Dans la Soumam, par exemple, vous pouvez voir que il y a des éléments qui indiquent que les rédacteurs du projet de la Soumam voulaient une coopération sur l'ensemble maghrébin. Ils allaient même loin, puisqu'ils ont clairement affirmé qu'ils envisagent ou qu'ils sont favorables à la construction d'une fédération nord-africaine, ce qui va beaucoup plus loin. Après l'indépendance, des années après, jamais il n'a été question d'une fédération des États africains. Le texte de la Soumam va même plus loin, puisqu'il considère qu'il y a, il indique même un programme d'action en vue d'aller vers une fédération africaine, puisqu'il projette des rapprochements sur les plans économiques, politiques, territoriales, et il indique en quelque sorte quel pourrait être le programme, une fois le mouvement de libération algérien victorieux, quel pourrait être le programme en vue de construire une fédération des États nord-africains. À l'époque, on ne disait pas Maghreb, même si dans le texte de la Soumam, on trouve au moins une fois le mot Maghreb. Il préconise aussi, évidemment, un renforcement, et il indique l'importance de l'action diplomatique en vue de faire connaître la lutte de libération nationale et de sensibiliser les autres États à la lutte que mène le peuple algérien pour recouvrer son droit à l'indépendance et son droit à la construction d'un État. Tout cela indique donc que il n'y avait pas que la primauté du politique sur le militaire ou la structuration d'une organisation déterminée, le FLN-ALN, mais bien une vision pour demain. Et c'est une vision d'un État moderne. Alors j'ai vu dans le programme que par la suite il va y avoir une question. Il n'y a pas de programme. Non ? Si, il y a un projet occulte de programme. Nous l'appelons pas problème. Donc, il est possible que par la suite on me redonne la parole sur un autre point et que donc
c'est à ce moment-là peut-être que je parlerai de la question de la primauté du politique sur le militaire. Merci beaucoup. Merci, professeur. حطاس بخوذ باش كي نعرض قال لا قد وذا دفك الاستقصيه انا دونك انا واحد كان سلاق سلاق ماشي كان ولا قدر هذيك الكونسونتي شويه الو ثورا بدا ولا بروفيسور انا اذا عبانو يخدم مرا كلش وحده لو ديك لان غالي ديسيس اي بدا ولا غف بن مهدي دونك طون دي ماكيني بوليتيك عبان بن مهدي دي لا سومام جو بونس اش تاغي ان فكوالي بشير دراس نسيك خما جوستومون فيلم في بن مهدي وقلنا ذي نسي وفاد طاس الو بشير اكتشاف دي مسلاي جوستومون في طون دي ماكين بوليتيك يا عبان بن مهدي زول في اللون كنت عبان سورتي دو بريزون كنت الى اريف سور الجي avant de rencontrer Ben Mehdi, déjà il s'est entouré de ses anciens camarades du lycée. Qui étaient Ben Khadda, Dahleb et beaucoup d'autres intellectuels qui étaient à Alger. Il y avait Gentouf, Ouzgan, il y avait une vingtaine d'intellectuels qui ont contribué d'ailleurs à la rédaction de la. Mohamed Salah Louanchi, Tammam. Et donc lui, il a préféré effectivement s'entourer des intellectuels. Il avait un projet à lui. Ils ont commencé à travailler ensemble, ce qui a un peu agacé. Les chefs de la révolution qui étaient dans d'autres régions et notamment la délégation extérieure. Et à l'époque, Ben Mehdi était dans la région de Tlemcen. Ils ont mis du temps à se contacter. Ce qui avait agacé un peu Ben Mehdi, il y a une lettre qui a été envoyée à Ben, signée par Ben Mehdi, qui lui reprochait un peu d'avoir travaillé seul. Celui qui m'a raconté ça, c'est grâce à Belaïd qui m'a présenté, c'est Talbi. Et Ben Mehdi cherchait quelqu'un qui pouvait joindre à Banal. C'était très difficile à l'époque de contact. Il n'y avait pas de contact. Hein. Il y avait dans les mémoires de Yassif Saadi, il écrit que Yassif Saadi qui avait contacté Ben Mehdi. Bon, on apprend plus tard que c'est faux. C'est Tayeb Talbi qui a été l'agent de liaison entre Ben Mehdi et Abban. Talbi, pour arriver à Talbi, c'est quelqu'un qui a travaillé avec Abban. Dans les années 40, quand ils étaient à la commune mixte de... 46, voilà. Donc ils connaissaient déjà Abban. Ils ont travaillé ensemble et il nous a appris que Zirout Youssef, il était très proche d'Abban, donc ils se connaissaient depuis les années 40. Ces traces-là, on les trouve nulle part dans l'histoire officielle en Algérie. Ça n'existe pas. Vous ne trouvez dans aucun livre officiel en Algérie que... Abban a fait partie du PPA, qu'elle avait milité dans les années 40, comme tout le monde, comme Didouche Mourad, comme Louis Dad, et ça, on l'a découvert à travers les témoignages que nous avons réalisés. Parce que moi, quand j'ai signé un contrat pour faire un film sur Ben Mehdi, on n'avait pas de référence. Il n'y a aucun livre sérieux qui est publié sur Abban Ben Mehdi. On n'avait pas. À part moi, nous, on avait commencé à travailler en 2010, l'écriture. Hein. Il n'y avait pas beaucoup de... Imam Belaïd, c'est là où il avait commencé à travailler sur Abban. Et sur Ben Mehdi, il n'y avait rien. Et donc, on m'a présenté les ouvrages existants en Algérie. J'ai lu, j'ai dit que je les ai mis de côté. Je suis parti à la recherche des témoins. Je me suis dit, je vais faire mon film, pas sur ce qui existe, mais sur ce qui n'existe pas. Et j'ai recruté une quinzaine d'assistants réalisateurs, de documentalistes. Donc, je les ai envoyés dans toutes les régions. On a vu que Abban, Ben Mehdi, à Tlemcen, à Biskra, à Constantine, parce que Ben Mehdi l'a vécu un peu partout. Il a grandi à Ain Mlila. Il a passé une partie de son enfance à Ain Mlila. Il a été scolarisé à Betna. Il a vécu à Biskra, Constantine, Alger, Tlemcen. Donc il a vécu un peu partout. C'est un oiseau migrateur. Et donc il a fallu qu'on envoie des gens dans tous ces endroits et on a trouvé des témoins. On a trouvé des témoins. Et malheureusement, tous les témoins que nous avons trouvés, ils n'étaient pas reconnus par le ministère des Moudjahidines. Tous les témoins que nous avons trouvés ont tous fait de la prison après 62, ont tous été torturés par Bembella, par Boumediene, donc leurs témoignages étaient écartés, donc ils n'étaient pas répertoriés. Jusqu'à aujourd'hui, on refuse de répertorier les témoignages des proches. Par exemple, Thalbi aujourd'hui, quand moi je l'ai filmé pendant 3 heures, quand j'ai donné les images au ministère des Moudjahidines, ils ne reconnaissent pas son témoignage.
pour eux, tout ce qui n'a pas été répertorié au ministère des Moudjahidines n'existe pas. Voilà. Jusqu'à aujourd'hui. Donc c'est pour ça que mon film a été censuré. Jusqu'à aujourd'hui, il est bloqué. Et donc, c'est, voilà, donc pour revenir à Ben Mehdi, après un petit malentendu entre Ben Mehdi et Abban, ils ont réussi à se contacter et à travailler ensemble. Déjà avant de se rencontrer physiquement, ils ont commencé à s'écrire. Et Albif, c'est lui qui transmettait les messages. D'ailleurs, c'est drôle parce que Ben Mehdi, c'est un metteur en scène de théâtre. Parce que Ben Mehdi, il a fait du théâtre. Ben Mehdi, quand il était à Biskra, il adaptait des pièces de théâtre. Donc, il militait avec ça. Albif, d'ailleurs, il me raconte qu'il interdisait toute écriture. La veille de son départ vers Abban, Ben Mehdi prenait Albif et lui faisait répéter. Oral, donc il lui a interdit d'écrire, de transporter un message, rien du tout. Donc Albi m'a déjà répété toute la nuit ce que j'allais dire à Abban. Et quand il est arrivé, Albi, à la Casbah, parce qu'il a mis 15 jours pour trouver Abban. 15 jours. Il est resté 15 jours à la Casbah, il essayait de trouver une connaissance. Et il a trouvé quelqu'un des scouts qui a réussi à le mettre en contact avec Omran. C'est Omran qui l'a mis en contact avec Ben Mehdi, avec Abban. Et quand Albi est arrivé chez Abban, ils se connaissaient depuis 1946. Hein. Ils ont travaillé ensemble à la commune mixte de Shulrom Laid. Il lui a fait des interrogatoires pendant une journée. Alors qu'il le connaissait depuis les années 40, parce qu'il ne faisait pas confiance. Et donc voilà, donc une fois qu'il est rentré avec Ben Mehdi en contact, Ben Mehdi a commencé à prendre connaissance du projet de Abban et de toute la diaspora d'Alger à l'époque, qui était Alger. Parce que quand Abban est arrivé à Alger aussi, il a monté un réseau d'Européens. Donc il a monté petit à petit les Louanchi. D'ailleurs, Mohamed Salah Louanchi, il est marié avec la sœur de Claudette Chollet, qui est mariée avec Chollet. Donc ils ont monté un petit réseau d'Européens, beaucoup de réseaux d'étudiants, de professeurs, de médecins. Et donc Ben Mehdi, il a bien expliqué à Ben Mehdi le projet de... C'est comme ça que Ben Mehdi a préféré lâcher la délégation extérieure. Il a été plus séduit par le projet de Abban que par le projet de la wilaya, de Sawila Yassin, qui de la délégation extérieure, qui était Bembella, Boudiaf. Et c'est comme ça qu'il a rallié Ben Mehdi. Ils partageaient les mêmes idées. Et c'est comme ça qu'il a eu un conflit avec Bembella. Je parle de Ben Mehdi, donc il est parti en Égypte. D'ailleurs, c'est pratiquement la séquence qui a provoqué l'interdiction de mon film. Ben Mehdi, donc Abban, explique la situation à Ben Mehdi, donc il l'envoie au Caire, juste avant la Soudama. Et Ben Mehdi découvre que les services secrets égyptiens, que le gouvernement égyptien de Nasser, il connaissait tous les détails de la révolution. Tous les détails. Et c'est le premier conflit physique pratiquement avec Bembella. Ben Mehdi reprochait à Bembella d'avoir vendu tous les secrets de la révolution, qu'il n'avait pas le droit de tout raconter, même s'il est hébergé par les Égyptiens, il n'avait pas le droit de tout raconter. Donc il y a eu il a transmis aussi, il a donné les invitations. C'est Ben Mehdi qui a informé. Il était en Égypte 2 mois avant la Soumam, c'est ça, je passe sous le contrôle de. Des plus spécialistes que moi. 2 mois avant la Soumam, Ben Mehdi, il était au Caire. Donc il a donné le brouillon de la plateforme, de la Soumam, à Ben Bella. Ça les recherche. Juste, tu m'excuses juste. En fait, Ben Mehdi est parti fin 55. Il a fin 55. Il est allé rejoindre Boudiaf. Et il n'a pas trouvé sa place au Caire. C'est comme ça qu'il est revenu dans l'Oranie et il a repris contact avec Abban. Voilà, non, voilà. Donc il... Donc quand il est parti, il n'y avait pas encore le projet de la Souma. Le projet de la Souma a été... C'est au début mai 1956 que Ben Mehdi et Abban ont repris contact. Ça veut dire qu'en 55, Ben Mehdi est parti en Égypte, mais il est reparti aussi juste avant la Souma. Non, ça dépend ce que on a pas. Ils ne se sont plus jamais quittés. Ça, c'est le témoignage de Ben Khadda. C'est impossible. Non, Ben Mehdi est arrivé à Alger en mai 56. Oui, il n'est pas reparti. Non, il n'est pas reparti. Ben Mehdi est arrivé à Alger en mai 56.
Et de là-bas, il est parti à la Soumam. De mai 56. Mais je parle avant en mai juin, 56. Ils sont allés en juin. Voilà. En juin. Moi, je parle avant la Soumam. Hein. Ben Mehdi est arrivé à Alger en mai 56. Il a pris contact avec Ben Hadji en 56. Voilà. Et il est revenu. Moi, je parle avant. Voilà. Moi, je dis avant. Tout ce que je raconte, c'est avant qu'il rencontre Ben. Voilà. Okay. Pour qu'on soit d'accord. Donc, mais avant qu'il se rencontre physiquement, Abban Ben Mehdi avait des contacts par le biais de Talbi. Exact. Voilà. Donc, ce qu'on est d'accord alors. Exact. Et Talbi, quand il est arrivé à Alger, je l'ai filmé. Hein, j'ai un film de 3 heures de Talbi que je n'ai pas encore monté, où il a pris une sorte de brouillon, des idées comme ça, à Ben Mehdi. Une plateforme comme ça, brouillon, qui a été écrite par Ousgan, par Bouchentouf, par Temam, par Lewenshi, par... il l'a donné à Ben Mehdi, il lui a dit voilà le projet d'Abban. Donc il ne l'a pas appris quand il est arrivé. Ben Mehdi n'a pas appris la Soumam quand il est arrivé à Alger, il le savait déjà. Et ça, c'est témoignage de Talbi qui était l'agent de liaison. Tout Soker savait qu'il y avait un projet en préparation. Donc aujourd'hui. Tous les Bembellistes disent que Ben Bella n'a pas été invité, ou l'a été écarté, ou l'a été... C'est faux, parce que juste 2 mois avant la Soumam, Ben Mehdi était au Caire avec lui. Ben Mehdi a réussi à venir à Alger et à participer au Congrès de la Soumam. Ce n'était pas le cas pour Ben Bella. Donc il ne pouvait pas dire que je ne suis pas au courant, qu'ils l'ont écarté, ou qu'il y avait une magouille. Parce qu'ils étaient ensemble au Caire, Ben Mehdi est arrivé, Ben Bella n'est pas arrivé. Et quand ils sont arrivés à la Soumam, c'est-à-dire le congrès n'était pas acquis au départ. Pas uniquement on connaît tous l'absence de la wilaya 1. On connaît les raisons parce que on va pas refaire. Il y avait la mort de Ben Bouled qui sa mort n'a pas été son poste n'a pas été remplacé. Il y avait un conflit entre son frère et les dirigeants, donc ils sont pas venus. Ce qui a créé un malaise. Et un malaise pas uniquement chez Zerout et Bentoubal. Il y avait un malaise aussi même chez les Kabyles. Amiroj, par exemple, qui n'avait pas un grand rôle, mais il était... J'ai découvert par la suite qu'Amiroj, à l'époque, était pro-Bembella. C'est les témoignages que nous avons eus. Moi, j'ai filmé des témoignages des gens qui étaient présents. Ben, Amiroj n'était pas d'accord avec Abban. Amiroj, il a hésité. Alors qu'il n'avait pas un grand poste à l'époque, mais il a été... ils ont réussi par s'entendre. Mais au départ, ça n'a pas été facile pour Abban de... au bout de 2-3 jours, le congrès a failli être annulé. Le congrès a failli être annulé. Heureusement qu'il y a Ben Mehdi qui a réussi à convaincre Zerout et Bentoubal. Au bout de 3 jours, moi je parle ce que j'ai eu comme témoignage filmé, hein, donc je raconte, je n'invente rien. Il y a un documentaire qui va accompagner la sortie du film. On parle un peu de tout ça, donc avec des témoignages des gens qui étaient présents. Il y a beaucoup de gens qui sont morts maintenant. Heureusement que je les ai filmés en 2012-2011. Et après un grand conflit, Ben Mehdi a demandé à être hébergé avec Zerout. Il a dormi dans la même chambre avec Zerout. D'ailleurs, il y a la famille Bouguermoor qui ont prêté leur maison. On connaît aujourd'hui, c'est la famille du réalisateur Abdelrahman Bouguermoor. C'est son père qui a préparé une maison de premier étage et qui l'a mis Zerout, Bentoubal et Ben Mehdi. Si Ben Mehdi qui a réussi à convaincre Zerout et Bentoubal. Si Zerout n'avait pas accepté, le congrès serait annulé parce qu'il n'y avait pas la Wilaya 4, il n'y avait pas la Wilaya 1, il n'y avait pas la délégation extérieure. Et Ben Mehdi dit, moi je ne représente personne, je suis venu ici en mon nom. C'est ça, Blaïd, hein. Si je me trompe, tu me dis. Oui, c'était quand même le colonel de la Wilaya. Oui, mais quand il est arrivé, il dit, moi je suis là, je suis là en tant que Ben Mehdi, je ne représente personne. Il ne voulait pas parler, il me dit, il ne me représente pas, je ne le représente pas. Il a dit clairement ce que les témoignages que nous avons eus. Donc, ils ont réussi à organiser ce congrès. Ça juste par rapport à la relation Abban Ben Mehdi. Donc ils avaient Ben Mehdi, il était d'un grand apport à Abban. D'abord, il n'était pas de Kabylie, il n'était pas d'Alger. Et donc il a cautionné, il a apporté une grande caution pour Abban qui voilà. Sans Ben Mehdi,
D'ailleurs, une fois que Ben Mehdi a été assassiné, on connaît le sort d'Abban. Si Ben Mehdi était vivant, je ne pense pas que les autres colonels auraient pris le dessus sur le CCE. Je ne pense pas qu'ils auraient peut-être modifié la plateforme au Caire. Voilà, donc moi je parle sur le plan relation à Abban Ben Mehdi. Voilà, il a été d'un grand apport. Et c'était très proche intellectuellement. Maintenant, je reviens sur l'aspect de la religion. Pourquoi pourquoi la religion n'a pas été évoquée dans le congrès de la Souma ? Par rapport au témoignage que j'ai aussi, c'est que Ben Mehdi avait posé ce problème. Même Ben Khaddaj, dans une réunion à Alger, avant d'aller à la Souma, ou peut-être sur le chemin, Ben Mehdi, quand ils ont débattu la plateforme, parce que Ben Khadda, il avait un peu. Ben Khadda, il était très religieux. Hein, donc, d'ailleurs, la femme de Abban que j'ai rencontrée, j'ai eu la chance de la filmer aussi, Madame Dehiles, elle m'a dit qu'il y avait eu des grands débats entre Ben Khadda et Abban sur la religion. Et elle me raconte une anecdote sur la création du Mujahid. Parce que le Mujahid, Abban, quand il l'a créé, le Mujahid s'appelait le combattant. C'est ça, M. Bel-Aïda ? Oui, il était question du combattant. Voilà. Il était question, ouais. Donc le premier tract, c'était un tract presque à l'époque, il s'appelait le combattant. Et Ben Khadda n'était pas d'accord. Il dit pourquoi le combattant Et Ben Khadda disait le Mujahid. Pourquoi ne pas l'appeler le Mujahid ? Ben, il dit le Mujahid, ça donne une connotation religieuse. C'est pas très bon. Mais bon, après, il a fini par accepter. C'est un légaliste. Donc, il a fini par accepter pour ne pas. C'est pas grave, on ne va pas entraver la révolution parce que Ben Khadda ou d'autres Ben Mehdi voulaient le. Et Ben Mehdi aussi était d'accord qu'il a opté pour le Mujahid. Donc, quand ils ont combattu cette histoire de religion, Abban, ce qu'il avait avancé, justement, il leur a dit en prof, le 1er novembre, vous étiez. Sur le point de lancer la révolution, l'urgence, l'improvisation, il n'y avait que les partis musulmans qui étaient partis pour le 1er novembre. Aujourd'hui, il n'y a pas que les musulmans qui font le 1er novembre, qui font la révolution. Il y a les chrétiens, et donc il y a beaucoup d'Européens, Alger, il y a un peu partout, à Oran, à Alger, il y a beaucoup d'Européens qui ont opté pour l'indépendance de l'Algérie. Donc c'est pour ça qu'ils ont préféré éviter cette question. Ça, voilà, c'est pas. Il n'avait rien contre la religion, parce que Abban, pour lui, la religion en plus, l'islam, c'est une religion. Contrairement à certains, Abban Bella, d'autres qui prenaient la religion pour une idéologie. Voilà, Abban, pour lui, l'islam, c'est une religion, pas plus. Privé. Les autres, non. Les autres, ils voulaient en faire une idéologie. Et ce qui s'est avéré par la suite, après l'indépendance. Si, voilà, pour cet aspect de religion, voilà, si c'était pour ça qu'il voulait laisser cette question après l'indépendance, parce qu'il y avait plusieurs Européens. Effectivement, on aurait pu avoir, s'il n'y avait pas l'OAS et les violences qui ont été provoquées à Oran, aujourd'hui c'est prouvé, c'est quand même le tandem Ben Bella Boumediene qui ont provoqué les massacres d'Oran, parce qu'ils ne voulaient pas que les Européens restent en Algérie, ils voulaient un pays 100% musulman. Aujourd'hui, les archives sortent. Pendant une quarantaine d'années, ils ne savaient pas qui était à l'origine des troubles d'Oran. Aujourd'hui, on sait que c'était manipulé par Boumediene et Ben Bella pour faire fuir tous les Européens. Ils ne voulaient pas du tout d'Européens, ils voulaient une société 100% musulmane. Et alors qu'en 1956, le projet de la Soumam, c'était un projet qui était destiné à une Algérie plurielle, dans la diversité des religions, des cultures, des races. Voilà. Donc c'est pour ça qu'ils ont mis cette question de côté. Ils voulaient les négocier après l'indépendance. Voilà, moi je pense que c'est tout ce que j'ai à dire sur la relation. Oui, rapidement, parce qu'on a besoin quand même d'avoir un temps de débat. Ce qu'il disait Delmejid, il disait qu'il a fait le rassemblement avec les autres. On peut même dire qu'il l'a fait contre les autres.
Parce que les gens du Caire, la délégation extérieure, considéraient que c'est le noyau initial qui doit rester le bloc, le dur, le noyau dur de la révolution. Ils étaient contre l'entrée des centralistes, des Udmis. Ils appelaient même les germes de décomposition. Mais on ne va pas rentrer dans cette polémique. Donc le rassemblement a été fait de manière très laborieuse. Sur l'État en germe, ce qui m'a le plus étonné, moi, pendant que je faisais des recherches, c'est qu'à Ben, tout particulièrement, puisque c'était lui qui écrivait avec la délégation extérieure, et même dans la terminologie de la plateforme de la Soumam, on parlait déjà de l'Algérie, c'est-à-dire l'Algérie comme si elle existait. Alors c'était un département français. Donc il y avait déjà une vision d'État, et la preuve, c'est qu'à Ben, il s'est dit... On va bientôt être une nation indépendante avec un État indépendant. Il nous faut une hymne nationale. Et c'est Aben qui a impulsé à Samen. Voilà, donc il y avait cette vision-là, effectivement, d'une vision post-indépendance. Je reviens sur la priorité du politique également. Ce n'est pas simplement un mot. C'est la régulation du militaire selon une vision politique et pour garantir, pour prémunir la société contre l'hégémonisme de quelque nature qu'il soit, et notamment de l'hégémonisme militaire. Donc c'était une garantie sur l'avenir, primauté du politique sur le militaire. C'est une vision très, très lointaine. Au CNRA du Caire de 1957, août 1957, si vous ne le savez pas, je vais vous le dire, c'est, quand j'ai lu ça, je tombais à la renverse, Aben a parlé de démilitarisation de la révolution. C'est-à-dire, il faut que la révolution ait une vision, ce soit une vision civile et politique. Et que l'ALN doit être complètement dévolue à la défense du territoire téléphone de la NED. Ah, Chabha téléphone. Dikmineka. Bon. Alors, sur Ben Mhidi, ça, quand Ben Mhidi est revenu, quand il a pris contact avec Aben en mai 1956, ils ne se sont plus quittés. Et je vais vous dire pourquoi. Ben Mhidi a brûlé ses vaisseaux Kerot. Parce qu'il ne s'est pas entendu avec les gens du Caire, ce que a rappelé. Bachir. Non seulement il ne s'est pas entendu avec Belbla, mais il ne s'est même plus entendu avec Boudiaf, avec qui il était toujours un peu comme cul et chemise. Moi, je rajoute un truc, j'ai oublié que quand la nuit, quand Ben Mhidi est revenu du Caire, c'était vers le mois de mai, avant. Ça, c'est Albi qui me le raconte dans le film. Ben Mhidi avait un projet de condamner Ben Bella. Dans la Soumam. Il lui a dit, on va le condamner pour trahison. Mais on va éviter les sujets polémiques. Exactement. Nous sommes dans une situation très difficile, très crispée. On cherche surtout... Oui, justement, moi je suis d'accord avec toi. Moi je suis d'accord avec toi, on est là pour rassembler. Mais pour rassembler, pour passer à autre chose, il faut quand même régler les problèmes de passé. Ce qui s'est passé au Caire, j'ai raconté tout à l'heure, Ben Mhidi n'a pas apprécié quand il arrive au Caire. Il trouve que les Égyptiens sont très bien informés sur l'intérieur. Il a pour lui, pour Ben Mhidi, c'est un acte de trahison. Pour lui, c'est un acte de trahison. C'était condamnable, c'est un acte condamnable. Il suffit de lire le livre de Fethi Bin. Voilà. Gamal Abdel Nasser, ou Thawra al-Jazairia, et vous allez voir que tous les secrets de la révolution algérienne, y compris les fiches signalétiques, les fiches S, comme on dit, de tous les dirigeants. Pour Ben Mhidi, c'est un acte de trahison à condamner. Donc lui, il a dit à Talbi, c'est un acte à condamner. Durant la Soumam, donc ouais. il voulait condamner. Si Ben Mhidi il était venu, il l'aurait condamné parce que c'est un acte de trahison. Ils ont condamné certains pour beaucoup moins que ça. Oui, mais il y a eu autre chose auparavant. C'est pas seulement les secrets, il y a eu l'affaire de l'os également. Oui. Bien sûr. Encore deux petites remarques très rapides. Donc l'absence de la Wilaya 1. En fait, la wilaya 1, c'est-à-dire la wilaya 0, c'est le même chat, était dans une période de troubles sans fin, avec la mort de Ben Bouleid en mars 1956, et également la mort de Bachir Chihani, qui remplaçait Boudiaf.
Donc il y avait tous les chefs des ORES, chacun fonctionnait pour soi-même. Et ils n'étaient pas venus parce qu'ils ne savaient pas qui envoyait Rasoulla. Bachir Chehani, il était parti en Tunisie, il n'avait même plus pas entendu parler de... Il n'a même pas entendu parler du congrès de la Soumma. Adjoul Adjoul, il n'est pas venu parce qu'il avait la conscience qui n'était pas très tranquille. Et Omar Ben Bouleid n'était pas reconnu. Je reviens à la mésentente très rapidement, sur la mésentente qui aurait régné à la Soumma. En fait, ce n'était pas une mésentente. C'est qu'Aban a été dur avec les actions non régulées politiquement et il a reproché aux Constantinois d'avoir déclenché le 20 août sans avoir fait une évaluation politique avec les mots qui lui sont propres. Ben, il ne marche pas ces mots. Et donc les Zirut ibn Tobal, ils ont dit, mais hna maqtelnash tawana. Hna, on n'a pas tué nos frères. Pourquoi ils faisaient référence à l'ennemi rouge de la Soumam? J'en arrive à Amirouche, encore que ce n'est pas Amirouche qui est le véritable instigateur de la nuit rouge de la Soumam. Amirouche était capitaine, il ne pouvait pas gêner le congrès de la Soumam. Amirouche avait pour mission de sécuriser le congrès de la Soumam. Même s'il était belbériste à l'époque, ce que je n'ai jamais entendu. Peut-être que toi, dans tes recherches, tu as pu accrocher à ça, mais Amirouche était capitaine en 1900 au congrès de la Soumam. Et il est resté d'ailleurs même assez longtemps, jusqu'au Dores, il est resté capitaine. Donc il ne pouvait pas s'opposer au congrès. Non, il ne s'est pas s'opposé, mais il avait quand même du pouvoir sur les... Il était d'une fidélité sans faille à Krim. Donc voilà. Il s'opposait à Ben Bella, il s'opposerait à Krim. Donc il est plutôt resté fidèle à Krim. S'il a pu s'opposer à Ben, ce qu'il ne pouvait pas à l'époque, c'est parce qu'il était plutôt du côté de Krim, parce que les relations entre Ben et Krim n'étaient pas au beau fixe à l'époque, il faut le reconnaître. Voilà donc. Et donc on a reproché à Zirut et à Tobel d'avoir déclenché le 20 août 1955. Et ce n'était pas très mûri politiquement. Juste pour l'inquiétude, moi j'ai entendu une autre version qui va à contre-courant de ce qu'on pense d'Aben. Moi, la version que je l'ai, donc documentée, c'est Aben, d'ailleurs, Mouchati, Mohamed Mouchati, qui était le membre des 22, il me dit toujours, c'est Aben, je lui en veux. Je lui dis pourquoi? Il me dit, c'est lui qui a insisté pour que le journal s'appelle El Moudjahid. Et Ben Khadda, un peu complexé, il a dit non, le combattant. Parce que quand on a une tendance plutôt islamique, on a tendance à vouloir se présenter comme un... Aben n'avait pas de complexe à dire, non, on va l'appeler le Moudjahid. Pourquoi? Il a dit, mais le combattant, à qui veux-tu que ça parle? Et c'est des phrases typiquement pour ça, c'est comme ça qu'ils l'ont appelé le Moudjahid. Pour ça, je reprends le témoignage filmé de Mme Aben qui l'a dit. Donc il est dans le film, donc je ne l'ai pas inventé. Tu sais que je l'ai rencontré. Oui. Et c'est elle qui m'a raconté ça. Ça s'est passé chez eux. Voilà, dans le salon à la rue à Sacré-Cœur. Donc, elle a raconté ça à la caméra. Ça s'est passé. Tu as vu Mme Aben au salon de Sacré-Cœur? Non. Moi, j'ai filmé Mme Aben en 2014. Voilà, donc je l'ai vue. Et c'est elle qui m'a raconté cette anecdote qui s'est déroulée en 56, ou début 56, ou fin 55. Et ce débat, il a eu lieu. Chez eux, au Sacré-Cœur, parce qu'ils habitaient au Sacré-Cœur, Aben. Aben habitait au Sacré-Cœur. Oui. Voilà. Il avait un studio au cinquième étage d'une maison qui appartenait à la famille Al-Kama. Voilà. Donc, comme en Algérie, malheureusement, on voit même la demeure qu'il y a au Ben Mehdi, il n'y a rien. Même le CCE, il n'y avait rien. Même le siège du CCE, aujourd'hui, il n'y a rien. Donc un étudiant, il veut retracer des choses, il ne trouve rien. Donc c'est délibérément, c'est volontairement fait. Donc c'est très difficile aujourd'hui. C'est pour ça qu'il y a des contradictions. Parce que, voilà, donc ce que je raconte, ou ce que j'ai filmé, je n'ai rien inventé. Et j'ai fait exprès de filmer les témoignages. Parce que je savais bien que le jour où le film sortira... Il y a toujours un qui vient me dire non, ça c'est pas vrai. D'ailleurs, rien que là, dans les quatre, déjà, on n'est pas d'accord. Donc, on est d'accord. Donc vous imaginez, quand le film sortira, ça déjà, on est du même camp, on n'est pas tout à fait d'accord. Donc vous imaginez, quand le film sortira à Biskra, à Constantine, les pro-Bembella, les pro-Didouche, les pro-Boudiaf. Donc vous imaginez un peu le. C'est pour ça que peut-être que. Peut-être que le pouvoir algérien n'avait pas tout à fait d'ordre de bloquer le film, parce qu'effectivement, il allait créer des... Moi, je n'ai pas mis mes gants. J'ai tourné le film
librement. Elle est dans l'image, donc vous allez la voir bientôt. Ah bah très bien. جبد غدا مرينا زوذر امزرويد مرت نعم كل حاجه راح تصور طيضه نحفظ سي بوست لخاطر امزرويد وكي كل واش تجبد بكره تجمع ولا قال انا راهو فين لان نغدوين اللي ضران انا كنت غاس بسن فغان كسا كوبار فغان زرتي سيلان ايوا كان فينوس لساسه جديد انا في رزكا نسوي دوله في عبان مازال دينا خاطر نبدا في عبان لو بوليتيك نعم بان وسي لو ميليتير لا كيستيون دي زارم ايمين حمد يبغى دير نوع ولا فاش تاكي ومن بعد ماس بن شيخ دير نوع دير شطح بغول بعد انونسي الديبا خاطر زار بلي كرطاس كسقسينا رايين ذاك هذا يحمو سقير ميرسي كمال يا ون تهضر شويه في السلاح باسكو ايفيدامون نكار نو سوي با اونيكمون افيك دي مو donc voilà, on parle souvent d'Aban, le politique, on évoque souvent son caractère inclusif, ses méthodes d'analyse rationnelle, son approche systémique, puisqu'il gère tous les facteurs, qu'ils soient diplomatiques, politiques, militaires, sociales et autres, et sa capacité à diriger le CCE, et ce qui fait de lui finalement la tête politique de la révolution. Mais il y a d'autres choses aussi dont il faudrait parler, c'est évidemment Aban sous un angle différent, à la fois complémentaire, puisqu'on disait tout à l'heure qu'il fallait moduler l'action militaire par la raison politique. Donc je parlerai d'Aban non par rapport à la question politique, mais par rapport à la question lancinante des armes. Et on verra que c'est un point clivant, quelque chose de très important. Et c'est pour Aban évidemment une obsession de tous les instants. Il est très attentif à cette question, on va le voir dans les deux pièces d'archives que j'ai pu retrouver, qui sont d'authentiques pièces, dont je vais partager le contenu avec vous, au moins un extrait qui concerne la partie armement, juste pour démontrer l'engagement d'Aban de ce point de vue-là. Donc tout à l'heure, Damajid avait parlé des institutions, donc des organismes de direction, donc il parlait du CNRA et du CCE, comme étant les bases d'un État moderne. Eh bien, je voudrais juste peut-être rapidement vous dire la définition qu'on donnait du CNRA et du CCE dans l'organe central du FLN, donc c'est la version officielle, chacun pourra le retrouver. Alors, le CNRA est défini de la manière suivante, c'est l'organisme suprême de la révolution, il élabore la politique du FLN, il est seul habilité en dernier ressort à engager l'avenir du pays, seul le CNRA peut par exemple ordonner le cessez-le-feu, l'état-major du FLN porte le nom de comité de coordination et d'exécution, CCE. Pour le CCE, il est composé de 5 membres, choisis parmi les membres du CNRA. Son quartier général est en Algérie, quelque part dans un maquis. Le CCE est un véritable cabinet de guerre. C'est lui qui dirige et oriente toutes les branches de la révolution, militaire, politique et diplomatique. Il a le pouvoir de contrôler tous les organismes de la révolution, politique, militaire, diplomatique, social, administratif, etc. Les chefs politico-militaires qui sont responsables de toutes les branches de la révolution, dans les 6 départements où il y a, relèvent exclusivement du CCE. Voilà les définitions qui ont été données de ces deux instances. Maintenant, je suis en train de présenter à l'écran, je ne sais pas si vous voyez en bas. Donc, rapidement, juste vous donner un schéma des différents modes d'acheminement des armes en fonction des sources, de leur provenance et comment elles étaient réparties. Et il y aura deux, trois éléments aussi que je communiquerai. Donc, vous voyez ici à l'écran la carte. Donc, on voit ici, Ben Gardane, qui est la frontière entre la Libye et la Tunisie. Entre la frontière et la Tunisie. Donc, les armes, généralement, arrivaient d'Égypte et des pays arabes, notamment la Syrie. Mais on avait différentes sources. Il y avait les sources arabes, donc Égypte, Syrie, mais on avait aussi les sources européennes. Donc, je ne vais pas vous ennuyer avec les chiffres. Là, je suis en train de travailler sur une étude comparative des différentes sources, puisqu'il faut recouper un peu l'ensemble des éléments pour pouvoir porter un regard critique, toujours dans une perspective comparative. Donc, je vais comparer à la fois les résolutions militaires de la Soumam, où il y a une sorte d'état des lieux qui est fait, donc les armes dont dispose la révolution. Donc, c'est là où Aban fait aussi l'évaluation de la situation. Il y a un rapport qui a été remis par Ben Bella, qui a été saisi par la police et qui a été publié dans un journal qui est Le Figaro. Donc, on retrouve. Il était dans la presse, donc il fait une sorte de déclaratif. Donc il faudra comparer par rapport à ce qui a été déclaré à la Soumam pour voir si ça corrobore, si c'est cohérent ou pas. Et il y a aussi une troisième source qui est celle
donc des autorités françaises, de l'armée française, sur la base de documents saisis qui appartenaient au FLN. Donc sur cette base-là, ils ont essayé de reconstituer les stocks et de voir, d'évaluer un peu le potentiel militaire des Algériens. Donc, mais à côté de ça, il y a aussi d'autres sources qui viennent du SDEC et de la DST, qui étaient sous l'autorité directe de la présidence du Conseil, qui était installée au Maroc, en Espagne. Et il y a aussi... Alors on avait l'arrivée des armes par l'Est, donc par la Tunisie. Donc il y avait principalement sur les voies terrestres, mais il y avait aussi par voie maritime. Donc c'est tout ce qui provenait d'Europe. Et on avait aussi la partie qui provenait d'Égypte. Donc juste pour donner une idée rapide du type d'armement qu'il y avait à l'époque, au départ c'était essentiellement constitué des armes de la Seconde Guerre mondiale, ou bien des armes récupérées chez les Européens ou les déserteurs comme l'aspirant Mayo. Et quand on parle des armes de la Seconde Guerre mondiale, ça rappelle les fusils de la rébellion dont David parlait. C'est de cela dont on parle, et Abel l'évoquera aussi plus loin. Donc on avait des types, par exemple l'aspirant Mayo, bon, je dis que je n'allais pas vous ennuyer avec les chiffres, mais je vais faire exceptionnellement, 84 pistolets automatiques, 128 pistolets mitrailleurs et 63 fusils de guerre. Donc les maquis manquaient cruellement d'armes, et on le verra aussi dans les deux pièces d'archives que je vais vous présenter, et les armes évidemment qui arrivaient de l'extérieur par le Maroc et la Tunisie. Donc il y avait deux routes principales, si vous pouvez voir sur la carte, donc elles convergent toutes vers la Libye. Elles étaient en provenance d'Égypte, donc c'était souvent l'aide de l'URSS et de la Chine, et de certains pays arabes comme la Syrie. C'était des armes d'origine britannique, de fabrication britannique, mais aussi en provenance d'Europe, donc d'Italie, d'Allemagne et de Tchécoslovaquie. On avait donc la Libye a joué un rôle très important, c'était une sorte de hub, à partir duquel on acheminait les armes vers Tunis, principalement, qui était un deuxième point de distribution. Et on avait une toute petite partie aussi qui passait par le sud de la Tunisie. Donc si vous voyez à l'écran ici sur le côté, sur le long de la côte ici, donc de Ben Gardane ça remontait le long de la côte jusqu'à Tunis, et ensuite c'était redispatché le long des frontières, vous voyez ici, on redistribuait par exemple à Ardimaou, Tadjeraouen, tous ces endroits-là, donc on redistribuait les armes le long de la frontière. Il y avait une chose qui était très importante et dont on parlera assez rapidement, c'est aussi la ligne Maurice, que vous pouvez voir ici juste derrière, à quelques kilomètres de la frontière algéro-tunisienne. Cette ligne Maurice, c'était un barrage électrifié, c'était des barbelés électrifiés et minés. Donc c'était très difficile à passer, et malgré ça, on verra que la livraison des armes était plus importante après l'arrestation de Ben Bella en octobre 1956, et on verra pourquoi, et la reprise en main par Ouamran de la logistique à Tunis, en mars 57. Donc, je disais que le PC en Libye, donc c'était à Tripoli, on avait organisé de cette manière-là, c'était dirigé par un homme qui s'appelait Mohamed El Hadi, et il existait également en Libye, des antennes. Le transport était assuré par les Libyens et les Tunisiens, bien sûr avec la bienveillance des gouvernements tunisiens et libyens. Quand ça arrivait ici à Ben Gardane, pardon, pour remonter vers Tunis, c'était avec les GMC de l'armée tunisienne que ça remontait. Donc. Alors, il existait donc, ce que je disais tout à l'heure, différentes sources d'approvisionnement, pardon. Donc en Espagne, on avait Boudiaf qui avait séjourné presque continuellement à Madrid et au Maroc, Tétouan et Nador. Nador étant aussi une plaque tournante au Maroc. Il y aura évidemment l'épisode de Latos, sur lequel Abel reviendra, vous le verrez dans le passage que j'ai sélectionné, qui sera rappelé par Abel, et un bateau qui accompagnait l'Atos, qui s'appelait le Violetta, qui lui est arrivé à bon port, où ils ont pu livrer les armes. Donc, sans parler des volumes, le type d'armes était donc des pistolets mitrailleurs Sten, on avait des pistolets mitrailleurs PM43 de fabrication allemande, des Beretta 9 mm de fabrication italienne, on avait des mitrailleuses Lewis à chargeur rond. On avait des mortiers, on avait des fusils Muser 7,92, on avait des mitrailleuses Hotchkiss, et évidemment les munitions qui allaient avec. Et si on devait quantifier, les munitions représentaient en tonnage l'équivalent, enfin le quadruple des armes elles-mêmes. Donc on verra que Abel était prêt à aller beaucoup plus loin que les armes pardon, que je viens de vous citer. Il était prêt à financer des avions pour faire du parachutage, pour parachuter les armes dans les maquis. Et il avait aussi évoqué des hommes grenouilles. Donc aujourd'hui, les hommes grenouilles sont des hommes qui sont capables de faire des interventions sous l'eau. Donc c'est vous dire l'engagement et la vision qui était la sienne. Et c'est à partir, comme je disais précédemment, en mars 57,
depuis la reprise de Ouamran à Tunis que les convois ont commencé à arriver dans le centre de l'Algérie, en Grande Kabylie et à Alger. Parce que jusque-là, les armes ne dépassaient pas les zones frontalières, jusqu'en novembre 1956. Et quand on regarde novembre 1956, on est juste après l'arrestation de Ben Bella. Et mon avis, mais on pourra le discuter, c'est que je pense que Ben Bella et Mahsès avaient mis en place un système clientéliste. Et ils vont se servir des armes comme monnaie d'échange contre un soutien de l'intérieur. Et c'est ce qu'il a essayé de faire avec Chihani Bachir. On retrouve un courrier où Chihani Bachir accuse réception d'une livraison d'armes et remercie Ben Bella. Et en même temps, Ben Bella avait essayé aussi de réconcilier un peu cette zone, enfin les Limouchis et les Oréziens qui avaient des difficultés qui étaient dues à des dissidences principalement tribales. Voilà. Donc tout cela a changé après l'arrestation de Ben Bella et l'arrivée de Ouamran. Donc je vais juste rapidement vous faire part de... J'ai trois pièces à partager avec vous, je prendrai cinq minutes. Donc c'est un courrier du 13 mars qui traite de beaucoup d'aspects, mais j'ai juste noté l'aspect armement. Donc à un moment, il évoque la stratégie nord-africaine à laquelle tenait la délégation extérieure. Donc il dit « Nous n'avons pas la même optique que vous sur cette question. Vous donnez l'impression d'être d'abord des Nord-Africains avant d'être des Algériens. Pour nous, nous sommes d'abord des Algériens avant d'être des Nord-Africains. Au lieu de passer votre temps et de dissiper votre énergie à vouloir entraîner dans la lutte la Tunisie et le Maroc, vous ferez mieux de consacrer tous vos efforts à l'Algérie. Depuis des mois et des mois, nous attendons les armes, N plus une fois promises, que nous ne voyons et nous ne voyons rien venir. Au lieu de palabrer à longueur de journée sur la codirection, l'analyse d'ailleurs complètement fausse de la situation intérieure de l'Algérie et la ligne politique, vous feriez mieux de n'avoir qu'un seul souci, l'envoi des armes. Pour nous, seul le problème des armes compte, tout le reste est du blabla. Notre capital, que vous le vouliez ou non, est le maquis. Ce maquis est en train de mourir par manque d'oxygène, des hommes combattant une armée moderne dotée de matériel formidable, avec des fusils de chasse et des cartouches en carton bouilli de fabrication locale quand nous avons la chance d'en trouver. Donc là, c'est le grief qui fait la délégation extérieure qui ne parvient pas à alimenter les maquis en armes. Les groupes armés s'insurgent contre leurs chefs et les rendent responsables de votre carence. Vous nous avez annoncé le parachutage des armes, des positions durant des nuits et des nuits et attendez jusqu'à l'aube l'arrivée d'un hypothétique avion. Je vous fais grâce de l'effet psychologique produit sur l'esprit des combattants. En résumé, tant que ce problème des armes n'est pas réglé, aucun travail sérieux ne peut être envisagé avec vous. Tous, sans exception, vous devez vous atteler à cette tâche, sinon la rupture est inévitable. Vous vous préoccupez actuellement de la collecte des fonds dans les États amis. Nous n'avons pas besoin d'argent si nous avons confiance en vous et si nous savons que nous avons à l'extérieur des hommes capables de nous faire parvenir des armes, nous vous enverrons immédiatement 300 à 400 millions. Pour vous donner une idée, 100 millions d'anciens francs de l'époque, de 56, de cette époque-là, chaque paquet de 100 millions représente aujourd'hui l'équivalent de plus de 2 millions d'euros. Donc là, quand il parle de la somme de 400 millions d'euros, par exemple, il faut s'imaginer qu'on n'est pas loin de 8 millions et demi d'euros qu'il est capable de débloquer immédiatement. Donc c'est vous dire l'autorité qui est la sienne. Voilà. Donc ça, c'était pour la lettre du 13 mars. Il y a d'autres aspects qu'on ne pourra pas couvrir parce que le temps ne permet pas. La deuxième, et là, c'est une pièce d'archive. Alors c'est celle où, pour peut-être compléter ce que disait Bachir tout à l'heure précédemment concernant la réunion... Donc là, il s'agit d'une lettre qui date du 2 avril 1956. Je ne vais pas vous faire la lecture de la lettre, mais juste revenir sur un passage essentiel que vous voyez ici à l'écran. Vous le voyez? Voilà. Donc là, c'est une lettre authentique, manuscrite d'Abel, qui est dans les archives, que j'avais entre les mains. Malheureusement, je ne pouvais pas la prendre. Elle appartient aux archives. Et voilà ce qui est dit. Bon, c'est assez difficile de lire son écriture de loin comme ça, donc je l'ai préparé pour vous. Donc, à un moment, il dit... Active l'envoi, donc là il s'adresse, pardon, c'est un courrier à un certain Djilali. Donc cette lettre, pardon, juste pour vous donner un élément de contexte, cette lettre a été retrouvée avec la suivante que je vous lirai sur un monsieur qui s'appelait Souidani Boujma et qui se trouve être l'adjoint de la Berbitat avant son arrestation en mars 1955. Donc il dit, et cette lettre-là a été confiée à Ban à l'intention de ce cher Djilali. Et il dit, je cite, important. Une réunion très importante des principaux chefs de la résistance va se tenir dans quelques temps dans les Aurès. On est au 2 avril 1956. Y assisteront un délégué de l'Oranie, deux de l'Algérois, deux du Nord Constantinois, deux des Aurès et deux de l'extérieur. Donc pour ceux qui prétendent que l'extérieur n'était pas informé, ici on en a la démonstration que ce n'était pas le cas. Donc ils sont informés déjà au mois d'avril.
Ce chiffre a été réduit au minimum pour deux raisons. La sécurité et la nécessité pour certains chefs de rester à leur poste de combat. Pour l'Algérois, c'est le frère Krim et moi-même qui partirons. Mais nous avons cru de notre devoir de demander aux chefs de zone de formuler leurs suggestions critiques, etc. Donc on retrouve aussi l'esprit ouvert d'Abban, il est prêt à entendre et à se faire convaincre. Sur tous les problèmes intéressants de notre pays, problèmes politiques, militaires, etc., tu m'enverras donc toutes tes suggestions. Donc ça, c'était pour le premier courrier manuscrit que vous avez ici à l'écran. Ensuite, il y a une deuxième lettre qui est très intéressante. Je pense qu'elle l'est davantage. C'est une lettre qu'il adresse au colonel, donc au nom du CCE, qu'il adresse au colonel commandant la Houlaye numéro 2, cher Lakhdar. Donc il dit, nous accusons réception de ton courrier le 8 novembre 56. Donc je vais passer directement au point numéro 3 qui est ici, dans la lettre. Et donc il dit, voilà, argent, il aborde l'aspect finance et il dit, l'envoi de 535 millions d'euros à Tunis. Là on est... Franc ancien, pardon. Et on n'est pas loin des 10 millions d'euros. Hein. Donc plus de 10 millions d'euros. L'envoi de 535 millions à Tunis est une grosse affaire. Le risque est trop grand. Faire comprendre aux frères qui vous demandent cet argent qu'ils seraient fous de risquer une telle somme sans être certains. Petit A, que cela servira à l'achat d'armes. Petit B, que ces armes arriveront certainement à destination. Nous avons décidé d'acheter des armes par petits paquets, ne dépassant pas 50 millions. N'oubliez pas le coût de l'Athos. L'argent est le nerf de la guerre. Donc, nous vous autorisons à envoyer 50 millions, puis une fois que vous aurez reçu la marchandise, vous enverrez une autre tranche de 50 millions, et ainsi de suite. Dès que vous n'aurez plus d'argent, la Kabylie vous en expédiera. À ce propos, demandez à Tunis pourquoi, et il le souligne, hein, demandez à Tunis pourquoi il ne demande pas d'argent au Caire. De notre côté, nous en ferons de même. Ensuite, il dit, Ameloche est rentré des Aurès, dont tu parlais tout à l'heure, et il a fait du bon travail, il a rallié presque tous les chefs de région, certains sont encore réticents, nous les avons convoqués en Kabylie. Petit 5, nous avons raison, vous avez raison, la responsabilité des frères arrêtés est grande, là il s'agit de l'arrestation des 5 le 22 octobre 56, cela devra nous servir de leçon à tous, l'initiative a été prise par eux, c'est une faute de Ben Bella. Nous avons appris la chose par la presse. Le PV du Congrès du 20 août a été saisi sur eux. Cependant, j'avais pris soin de porter sur une petite feuille de papier à part les effectifs, les armes, l'argent et les noms des frères inconnus du CNRA et CCE des services de police. Nous attendons de savoir si ce bout de papier est tombé entre les mains de l'ennemi. Les frères n'ont pas été torturés. Alors je peux vous dire que ce bout de papier a été effectivement saisi par la police et c'est le témoignage d'un journaliste américain qui était à bord. Donc on a ce témoignage-là et cette pièce-là était cachée dans sa machine à écrire. Donc voilà pour cette lettre. Qu'est-ce que j'avais à vous dire d'autre? Oui, peut-être on va écourter, on va passer... Voilà, bah écoutez, je pense que je vais m'arrêter là. Si vous avez des questions, on y reviendra volontiers. Merci. On a voulu évoquer cette question des armes parce que Abban est toujours considéré comme un politique. Alors Abban, c'est quelqu'un qui est un acharné de la lutte armée, mais avec régulation politique. Donc c'est pour ça qu'il y a eu une obsession continue de réclamer des armes aux gens qui étaient au Caire. Au début, moi, quand je faisais mes recherches, je me suis dit, Abban, là, c'est un coup un peu malin. Il veut culpabiliser les gens du Caire de ne pas trouver des armes, et c'est une question de recherche de pouvoir, c'est une question de rapport de force pour le pouvoir. Mais je m'étais trompé. Il y a peut-être un peu de ça, mais Abban était sincèrement et fondamentalement obsédé par la recherche des armes. Je vais vous donner deux preuves. D'abord, il n'y avait pas des armes qui arrivaient, très peu d'armes en tout cas, sur les wilayas centrales, le commandant Azdin me disait, nous, nous sommes le goudron, c'est-à-dire récupérer des armes sur l'armée française. Deuxièmement, tous les chefs de wilaya
on fait exactement la même doléance, on n'a pas d'armes. Troisièmement, quand Aben est arrivé au Caire en 1957, il y a eu un petit aparté avec Fethi Hedib, et il parlait, d'après Fethi Hedib dans son livre, il paraît qu'il a élevé la voix contre Fethi Hedib, alors que les Caireaux étaient déjà emprisonnés, les Caireaux, c'est-à-dire les chefs de la délégation extérieure, il n'y avait pas à les amoindrir ou à réduire leur rôle, ils étaient déjà neutralisés, donc ce n'était pas pour amoindrir leur rôle et leur place. Il était sincèrement travaillé par l'histoire des armes. Il fallait se battre. Il fallait avoir des armes pour se battre. Et c'est pour ça qu'il a été obsédé. Et c'était l'objectif pour rappeler un petit peu ce qui s'est passé. 30 secondes. Oui. Abano s'était traumatisé l'épisode de Cobus. Parce que l'histoire de Cobus, c'est quelqu'un qui a été infiltré, donc qui a été envoyé par les services français, qui leur a fait croire qu'il y a une cargaison d'armes qui allait arriver, dont la ville est à 4. Il n'y avait rien. Et finalement, c'était un guet-apens. Et c'est ça qui a provoqué l'arrestation de Bitat en 1955. Donc il y avait un manque de confiance aussi. Et ce Cobus, il prétendait être envoyé par Bembella pour livrer des armes en Kabylie. Voilà. Alors, tout à l'heure, je vais vous donner le débat. Je vais vous donner un petit peu de temps. Je vais vous donner un petit peu de temps. Cinq questions. Alors, Dr Fayed, Rachid, Tlatha, 4, 5. Alors, je vais vous donner un petit peu de temps. ما فهمت فيكم السوسيال ديريكتي ومث فغامنا ما فهمت دارنا في لاسن quelqu'un مشي دينا مسيو بن شيخ c'est quelqu'un qui était en même temps que Ndina Bachir était très entouré de pas mal d'individus ce qui a permis de faire un excellent travail. Alors je pense ce que Aben avait réussi en rassemblant pratiquement tous les courants politiques exception faite pour l'histoire du MNA que tout le monde connaît, Ishbeh Darbi, le peuple algérien depuis 10 mois. Abanil a réussi à réunir les différents partis politiques et je pense que le peuple algérien dans le cadre de la révolution personnellement que j'appelle 4 générations parce que les connaissances ne sortent pas de l'école algérienne mais probablement du combat des militants, du combat des historiens, des combats des rescapés de la guerre de l'Algérie qui ont permis que la chose elle a avancé, on a connu les personnages et secondairement on découvre leurs œuvres. Donc je vais regarder Nirine Khemaben. Il a réussi à rassembler les différents politiques. Le mouvement, la révolution actuelle, elle a réussi à rapprocher toutes les régions d'Algérie. Chose qui n'est pas simple, la haine qui a existé entre les Algériens jusqu'à là, elle a quand même régressé de manière importante. Et ça, c'est grâce au travail du peuple. À mon sens, le projet de la Soumam a été découvert depuis un certain temps et qu'il est totalement repris aujourd'hui par le peuple algérien. Ishbeh Darbi est passé, à mon avis, 5 sur 5. Maintenant, je pense que c'est le plus important. Il a que nous devons faire un travail pédagogique, chacun, de manière à ce que le travail qui a été fait par les gens qui ont fait de la guerre d'Algérie ce qu'elle était, qui ont libéré le pays, pour que enfin le projet pour lequel les gens se sont battus deviendra une réalité. Alors j'ai deux toutes petites questions qui s'adressent essentiellement à M. Aben. Aben Ramadan, il a été tué le 27 décembre 1957. On en a parlé de sa mort le 29 mai d'Il Mujahed 1958, en situant un peu sa mort à la première quinzaine d'avril de la même année, du même... Assegui Mahmoud Khamem a un papier d'état civil concernant Aben Ramadan. J'ai vu même quelques plaques commémoratives sur lesquelles c'était marqué Aben Ramadan 1920-1958. Et voilà par hasard, une commémoration à Tizi Ouzoudi Ouadi Aïssien, l'association qui porte son nom, et je salue par la même mon ami Kamal Daoudi, qui est également un confrère. Voilà Khamem d'une plaque où c'est marqué, donc ça date de son année de naissance, 1920, et l'année de son assassinat, 1957. Donc, il y a de la question à Sagui de l'état civil. Est-ce qu'on a retenu,
peut-être pour les gens, elle n'a aucune signification. Pour moi, elle a une grande signification, aussi bien sur le plan historique, pour établir les faits, parce que l'histoire là, elle est beaucoup tourmentée. Et la deuxième des choses, c'est important de ne pas encore falsifier la deuxième fois sa mort. Et la deuxième question que j'avais sur Abdel Ramadan, c'est un monsieur, Isbel Tarwahtis, donc il a lutté pour le pays. Est-ce qu'un jour, aux Algaris, si je ne me trompe pas, à ce jour, Abdel Ramadan n'a pas de tombe officielle? Irsanis, ils sont quelque part au Maroc. Est-ce qu'un jour, un homme comme lui aura, je dirais, le bonheur de reposer dans la terre de ses ancêtres pour laquelle il a tout donné? Oui, à Tekoum Saha. Merci, docteur Fayad. Alors, donc, pour le chourilif, Zulf Laouen, qui n'est jamais asksé à Mzouarou et M. Abben. Donc, concernant Tenet Drathoura, le congrès de la SOMAM a réussi à intégrer les oulimas dans l'Union pour lutter contre le colonialisme français. Moi, je me pose une question. C'est une question, je ne reproche rien à quiconque. Comment on n'a pas réussi à intégrer les berbéristes? D'un côté, les oulémas, on les a intégrés, on sait qu'ils sont islamistes, il était question à un moment de les éliminer. Les berbéristes, qu'est-ce qu'ils avaient comme défaut pour les exécuter? Ça concerne justement ce qu'on a hérité jusqu'à aujourd'hui de l'organisation de la SOMAM. Indirectement, on a directement, il y a des questions qui ont été omises à l'époque, notamment les questions de la langue, la question de la religion, soit par stratégie ou par conviction ou pour d'autres raisons ou pour des questions de maturité. Il y a aussi la question de l'identité d'Aran. C'est des questions qui sont omises, sachant que tout de même, à l'époque, on a établi le poème de l'hymne national qui est en arabe. Donc on n'a pas omis toutes les questions. Donc au final, ces questions-là, on les traîne dans le Djaïragi Bouassagi, à la Boussane Mazalithant. Et je pense que il sera très très difficile de construire une Algérie démocratique. À la Boussane, il y a un peu de temps, la situation Bouassagi. La situation de Bouassagi est rare, car il me semble qu'il y a une espèce d'alliance entre un certain nombre de démocrates et des islamistes. Je vais même citer les noms, je vais casser un petit peu les tabous. Il y a beaucoup de gens du FFSSAGI qui, indirectement, essayent de s'allier avec l'ex-fils et même d'autres partis politiques. Je l'entends un peu partout. C'est une alliance qui ne dit pas son nom. Et d'un autre côté, on condamne à une névon. Est-ce qu'on n'est pas en train de reproduire exactement les mêmes erreurs, en fait? On est en train de s'unir pour plonger dans un trou ou aller dans un mur. C'est ça, en fait, que je me dis. S'unir, c'est bien, mais si on ne fixe pas les bonnes bases, à mon avis, on risque de partir dans le mur. Est-ce que c'est aussi un dernier ouistretat, Kamel? Est-ce que c'est ouistretat? Donc, Adouar a toujours c'est concernant l'islamisme. Asagithura, Atasiki Karon, l'islamisme, c'est derrière nous. Donc, il y a eu les années 90, il y a eu beaucoup de mal, Rachithura, Tsogwa, dans l'islamisme, Agi. Kini, j'ai un autre point de vue. Asagi, l'islamisme, Yougarid, Souud, Mnidan. Ou de même, Kadinid, Sdou, Tim Sdouari, Makini Karan, Hadouari Ali. Ça veut dire, il travaille en silence. Asmit Farankini et Thaddarthi ou Thavizar, donc on est à peu près 20 000 habitants, je crois que c'est le plus grand village de la Kabylie en termes de population. C'était, j'ai rarement vu une femme voilée. Asagi, Marasobaro, Vizar, j'ai du mal à voir une femme qui n'est pas voilée. On est complètement au centre de la Kabylie. On arrive à la Boumardès, on arrive à la Borj Mlayel, on arrive à rien du tout. Donc là, l'islamisme, qui n'est jamais bien qu'on me dise c'est quoi l'islamisme. Des gens qui sont habillés, demain, je me demande comment
on va les intégrer dans un projet moderniste et laïque. C'est une question que je pose, elle est posée aussi à moi. Elle est posée aussi à moi. À Saguenay et Soudirina, notamment à Mithmorthe-le-Kouveil, à Marandanidon, on Qararatas. Ce qui a sauvé l'Europe, notamment l'Europe occidentale, c'était la réforme protestante, notamment ce qu'a fait Martin Luther. Luther, il a exigé à ce que tout le monde lise la Bible et la critique par soi-même. Il a libéré l'individu. Je pense que demain, si on veut construire un État démocratique, un État moderne, il faut que les individus réfléchissent par eux-mêmes. J'invite tout le monde à s'agir, notamment le Kouveïri Naoui Dhigaran, à le Kouveïri Naoui Dhigaran d'un regard critique, non pas comme Il faut lire, vraiment avec un regard critique, qu'est-ce qu'il y a dedans. Parce que si on reste dans le discours khawa, et qu'on qarara avec un regard critique, à mon avis, je ne vois pas où est-ce qu'on va aller. Merci. مولي الشغلي باش نربح تاكو اذا خاطر بور بيرمتا طول مده تفكتو تسيري وين ديجا قلا نلحق الدروطه سي سقسين الو دي كيستيون ديريكت مولي الشغلي فروح قمتنا مورا هزو الفلاون هزو لا مسيو عبان اورو دو فوار parmi nous وين بور depuis le début de cette révolution comme l'a souligné tout à l'heure Kamel et Nayek pour bien démarrer, pour ne plus être dans l'erreur, ça serait bien de repartir sur de bonnes bases, c'est-à-dire dire vraiment les choses comme elles le sont. Vous avez prononcé le mot tout à l'heure de début de révolution du 22 février, donc il y a d'autres qui parlent du 16 février, donc j'aimerais bien vous entendre là-dessus et apporter vraiment un point important, parce que nous, moi personnellement, le 17 février, j'étais place de la République, donc il y avait déjà un très grand rassemblement, donc bien avant le 22. Donc, même le docteur Saïd Saadi a fait un livre là-dessus où il l'a appelé le 22 février. Donc, si vous pouvez, comme ça, il n'y aura pas d'erreur par la suite, ne serait-ce que pour la date de début de révolution dans le futur pour l'histoire qui va s'écrire. Ça, c'est ma première question. La deuxième, je rejoins un petit peu mon camarade qui vient de prendre la parole. Malheureusement, il faut croire qu'on est tous sur la même lignée. Donc, je vais vous laisser répondre là-dessus, parce qu'il a, il a été très clair là, sur ce sujet. Alors, mon autre question... oui, alors, sachant que nous ne sommes plus en guerre depuis presque maintenant 60 ans, 57, hein, depuis 62, pourquoi nous sommes toujours accrochés à ce congrès de la SOMAM et avec toutes les personnes qui ont la possibilité... Nos intellectuels, nos hommes politiques n'arrivent pas à émerger un nouveau congrès pour travailler et mettre une place, vraiment une société capable de faire quelque chose. Parce que nous ne sommes plus en guerre, il n'y a plus de raison. Eux, ils ont réussi à faire un congrès malgré les difficultés de l'époque. Et au jour d'aujourd'hui, nous qui avons la chance de pouvoir le faire, moins dans la crainte, on va dire, et on n'arrive pas à construire quelque chose. Voilà, ça, c'est ma deuxième question. Excuse-moi, Kamel, j'en ai encore une. Oui, ça, c'est encore pour vous. C'est pour revenir à la première conférence que vous avez donnée ici. Vous avez, à l'époque, vous aviez parlé notamment de négocier, on va dire ça comme ça. À l'époque, il y avait encore Salah, il était encore là. Là, il n'est plus là. Vous parliez de négocier directement avec l'armée directement. Est-ce que vous maintenez toujours cette vision? Merci à vous. Je pense pas que là, on a fait ce qu'il y a beaucoup de Juste, bon, qui a fait l'histoire de la révolution, qui m'a poussé un petit peu. Découvrir de Khilal Chouar, que j'ai lu dans des livres. Tu dis juste un jeune qui se dit l'histoire, donc va se dire à faire cette série de rares, notamment à Ben, est-ce que ça a été là. Donc, une première, c'est là en relation avec la Légion Aguia, apparemment. Par rapport au mouvement berbériste, Ben Ayou Ali. Donc, Ogrir Blian Abban, il tiquait, il était d'accord dans la décision, chez Nam, sur la guerre. Fahmi Rouch, monsieur de Bachir, du livre Farhat Abbas, Autopsie d'une guerre d'Iran, il n'y a qu'il y a des choses d'Abban,
et Farhat Abbas, il est le congrès de la Somam, à Mérouch, il voulait me liquider. Ouais, il a des livres, je peux te faire à la poche avec des nains. Voilà, ceci de l'élite de questions, est-ce que ça a des éléments par rapport à ça? Sahit. Très bien. Alors, dans la fête de la guerre, c'est vraiment l'année de la guerre, c'est l'année de la guerre, professeur Monsieur Khizmad, hier, l'année de la même Bachir, l'année de Ahmed, l'année de la guerre, l'année de la guerre. Alors, docteur Khizmad, il a posé une première question sur la vérité, la date officielle de sa mort. Il y a une date officielle, c'est l'État algérien postcolonial a arrêté cette date-là et elle est restée telle qu'elle. Parce que si on allait vers une date réelle, ça veut dire qu'il fallait parler de, fallait dire pourquoi. Or, c'est un sujet tabou et qui est resté tabou jusqu'on peut dire même jusqu'à maintenant. Voilà. Donc, est-ce que c'est fondamentalement important? Tout le monde maintenant sait que c'est un mensonge. Dans l'un de mes livres, j'ai appelé ça le gros mensonge algérien. Donc tout le monde sait qu'il n'est pas mort en mois d'avril, sa mort a été déclarée au mois de mai, à la une d'El Moudjahid, mais qu'il est mort le 27 décembre 1957 par assassinat politique. Voilà. Alors, est-ce que les choses vont sans doute évoluer? Il y aura un jour... Il n'y a jamais quelque chose de pérenne, ni dans les institutions, ni dans l'idéologie. Un jour, la vérité reviendra, comme un certain nombre de choses sont en train de ressortir actuellement. Donc, moi, ça me travaille pas beaucoup. L'essentiel, c'est d'avoir démonté le mensonge officiel. En ce qui concerne l'atome, c'est la même chose. Moi, je suis un scientifique. Les atomes de carbone, où qu'ils soient, c'est la même chose. Sa tombe, elle a existé pendant un certain temps, puis probablement qu'elle a été enlevée pour ne pas laisser de traces à l'époque où les commanditaires de son assassinat ont commencé à se disputer entre eux. Donc la tombe a été déplacée probablement parce que personne ne voulait assumer, j'allais dire, la preuve. La preuve, c'est-à-dire la preuve de l'assassinat, c'est-à-dire le corps. J'ai même tendance à croire qu'il a été jeté dans la mer. Ou, certains disent aussi qu'il a été subi le même sort que Ben Barka, c'est-à-dire acidifié et puis réduit à néant. Et ça, honnêtement, moi, ça, il est mort. Donc ça ne travaille pas. C'est terrible de dire ça. C'est comme ça. Alors, il y a la tombe qui est un symbole à l'Alia, et qui est d'ailleurs sur la première ligne, pas loin d'ailleurs de ceux qui ont commandité son assassinat. C'est ça, pour moi, c'est les choses comme ça, symboliques, anecdotiques, ne m'importune pas, c'est une position personnelle. Hein. Après, évidemment, le jour où la vérité totale sera mise à jour, peut-être qu'on dira où il a été enterré, comment, où est-ce que sa tombe a été déplacée, est-ce qu'il a été liquéfié par l'acide, est-ce qu'il a été jeté dans la mer, ça, on le saura. Mais pour le moment, on est totalement impuissant. Ceux qui ont participé à sa mort ont refusé d'aller reconnaître les lieux. C'est l'un des principaux protagonistes qui est toujours vivant. Il a dit, moi, je n'ai rien à faire, j'ai reçu un ordre, j'ai exécuté. Mais il l'a fait avec plaisir, celui-là, en tout cas. Bref, l'intégration des oulémas dans l'Union, pas les berbéristes. Pas les berbéristes. Je commence par ça. Et les oulémas constituaient une mouvance identifiable. Donc à ce titre-là, ils avaient des représentants, ils ont été intégrés. Les berbéristes, ce n'était pas une mouvance identifiable. Ils n'avaient pas des représentants officiels. Alors, tous les berbéristes qui ont voulu rentrer dans la Révolution sont rentrés. Ils ont participé, ils ont eu des rôles même prééminents. Borg Belhoussin, il a été chef de cabinet de crime. Comment ça s'appelle, la Fédération de France Boudaoud. Omar Boudaoud, il est rentré, devenu chef de la Fédération de France, et Abben qui l'a envoyé en France. Omar Ossidik, berbériste, est devenu même secrétaire d'État. Donc dire que les berbéristes n'ont pas été intégrés à la Révolution, c'est une erreur totale. Les berbéristes pour lesquels on a donné l'ordre d'élimination, notamment à Paris, et entre parenthèses, il n'y a pas un seul berbériste à Paris qui a été éliminé, ceux-là
C'était un ordre de la révolution pour liquider tout ce qui faisait de la contre-révolution, c'est-à-dire les messalistes, les berbéristes et tout ce qui s'opposait à la révolution. Ce n'est pas un ordre d'épuration ethnique ou idéologique, c'est une erreur totale que de parler comme ça. Voilà. Concernant le cas de Ben Newali, ceux qui veulent avoir des détails, j'ai fait un chapitre très copieux et très détaillé dans mon livre « Nuages sur la révolution ». Ben Newali, il a été tué, assassiné en Kabylie. À Vizjma Sarij, pointe à Rouassif, et celui qui l'a emmené, qui l'a appelé parce qu'il avait une affaire courante à régler, il lui a tendu un piège et ils l'ont tué. Pendant le week-end, si Abban avait l'intention de le liquider, il l'aurait fait liquider à Alger. Abban ne connaissait pas Ben Newali. Je ne connaissais pas. La parole de Ali Yahya Abdelmoune, je le dis ici devant vous, je le lui ai dit en face, je lui ai dit, tu n'as pas honte, parce que ça c'est un propos rapporté, personne ne peut te contredire. Tu affirmes quelque chose. Comme quoi, je lui ai dit, et moi je panique ce qu'il lui a dit, ils sont en train de creuser ma tombe, parce que si vous voulez trouver les détails dans mon livre, vous allez les trouver. Ben Newali a été voir crime, et, parce que, vous voyez, donc, si on m'oblige à parler de ça, il a été voir crime et Mohamed Saïd. Pour chercher à comprendre sur ce qui s'est passé à propos d'Amar Ould Hamouda ou de Barkat Magl. Parce qu'ils avaient été éliminés. Ils avaient été éliminés début 1956, jugés en Kabylie et éliminés en Kabylie. Voilà, peu importe, je veux passer les détails macabres. Donc ceux qui les ont jugés, ils les ont fait condamner. Et Ben Newali, il a cherché à prendre contact avec Krim et Mohamed Saïd. Il n'a pas pu, il y est arrivé quand même. Il voulait savoir ce qu'ils étaient advenus de ses amis. De ses anciens compagnons. Et il y a eu une dispute avec Mohamed Saïd, qui l'a menacé même de sa mitraillette. Et Ben Newali, il a écarté la mitraillette et il lui a dit, moi qui c'est le témoignage de Mosjani, il a écarté la mitraillette et il lui a dit, moi je connais cette arme-là, je l'ai utilisée pour des causes plus nobles. Entre parenthèses, vous supposez ce qu'il veut dire, parce que c'est une, paraît-il, une mitraillette allemande qui a été utilisée. Enfin, peu importe, je ne vais pas rentrer dans les détails. Et ce jour-là, Mohamed Saïd, il a eu cette parole, il a dit « Adi Oduwasi Khaya Dawarabia ». Et c'est crime qui l'a calmé parce qu'il aurait été liquidé sur place. Donc dire « Asmi Arouha Wina Fimer Nira » Donc il se savait condamné. Ben Newali se savait condamné. Quand il a été voir Abban, c'était sa seule planche de salut. Ce n'est pas Abban qui va creuser sa tombe. C'était pour lui dire « Et qaznazkaou, adiaudoua sugada qaznazka ». Et ça, le propos tel qu'il l'a rapporté à l'Ihya, je le dis et le répète, c'est un propos rapporté. Et je connais très bien l'Ihya. Très bien, je vais très souvent chez lui, on discute. Je sais très bien comment il fonctionne. Voilà, donc il y a des choses sur lesquelles il peut rajouter. Abban aurait liquidé Ben Newali à Alger. À Alger. Pas en Kabylie. Abban ne pouvait pas donner l'ordre à Krim, parce qu'ils étaient déjà pas en bonne entente. Il ne pouvait pas donner un ordre à Krim pour lui dire l'équipe de Ben Newali. Le Kanish Innathir Uthinkara. Tu vois, le Kanish Innathinkara, c'est la fina. Donc, ce n'était pas possible qu'Abban soit trompé dans cette histoire de Ben Newali. Et il ne le connaissait pas. Ali Ahia lui-même m'a dit parle-moi d'eux, je ne les connais pas. Qui sont-ils, les berbéraux nationalistes, révolutionnaires. Donc, voilà. Alors, oui, je reviens sur la question, parce que ça c'est quand même une question récurrente. Comment voulez-vous qu'en 1956, alors 5 ans après la crise berbériste de 49, qu'on puisse remettre sur le tapis la question de la langue, de l'identité, de la religion, etc. Alors, on n'est rien, quelque chose qui va vous étonner. Le Qobayil était à l'époque, ils ne savaient même pas ce que c'est que Tamazir. Le Qobayil, pour eux, arabe, c'est une langue très prestigieuse. Prestigieuse. Voilà. Que vous le vouliez ou non, c'est comme ça que ça fonctionnait. Donc à l'époque, ils l'ont accepté. Il y avait ce qu'on appelle des pôles de Tars, comme ces berbéraux nationalistes qui avaient déjà mis sur le tapis la question à Mazir. Mais à l'époque, ce n'était pas un problème urgent. Il y avait un ennemi principal qui s'appelait le colonialisme. Il fallait lutter contre le colonialisme et se libérer du colonialisme. Voilà que, alors, évoquer la question, ça a été évacué, la question de l'identité, la question de la religion, la question, même l'hégémonisme militaire. L'Algérie ne peut pas être gouvernée par une identité, une religion ou un fusil. Ça, c'était ça la philosophie de la Soumap.
Et le fait de ne pas avoir évoqué la religion à la Soumam, c'était aussi une opération de séduction de l'opinion internationale. Si on avait parlé de l'islam à l'époque, on excluait les Européens qui étaient engagés et on disait au monde, nous voilà, nous on va faire une guerre pour rétablir l'islam. Et ça, c'était contre-productif. Alors qu'on avait besoin de tous les soutiens internationaux. Il faut se remettre dans le contexte de l'époque qui est une guerre terrible. Voilà. Juger à partir de maintenant, c'est faire un anachronisme. Voilà. Quant à la question sur l'islamisme, nouveau visage, malheureusement, qu'est-ce qu'on va faire? On va faire deux pays? On peut faire deux pays, c'est-à-dire un pays où il y a des arabo-islamistes et un pays où il y a des démocrates modernistes. On ne peut pas faire ça. Donc c'est le suffrage universel. Et moi, j'ai espoir. Moi, j'ai espoir qu'avec ce qui se passe dans le Hirak. Parce que le Hirak, pour moi, c'est 80-90% de la population algérienne. Ce qui se passe dans le Hirak, c'est la réappropriation de la citoyenneté. Et c'est la seule chose à l'avenir qui pourra tous nous départager. Nous sommes tous des citoyens. Il n'y a pas l'islam, tu le fais chez toi, ton identité, rien ne sera méprisé, mais c'est la citoyenneté, ce que nous disions tout à l'heure, d'est en ouest et du nord au sud. Mais est-ce que, quand certains parlent de la constituante, moi, j'ai bien peur que s'il y a une constituante, vous savez ce qui sortira de la constituante. Il va y avoir des déchirements idéologiques terribles. Donc, c'est pour ça qu'il faut d'abord travailler sur la citoyenneté. 17 février ou 22 février, franchement, à une semaine près, on peut couper la poire en deux, on peut mettre 18 février, si vous voulez. Non, par rapport à ça, c'est vrai que le 16, la révolution a été déclenchée à Kharrata. Kharrata, exactement. Mais la révolution nationale, c'est le 22. Voilà, c'est ça. Mais effectivement, si on parle sur le plan régional, c'est à Kharrata, ça on peut pas le... Mais sur toute l'Algérie, c'est le 22. Absolument, oui. Revenons parce que j'ai jamais proposé de négocier avec Aït Salah. J'ai toujours supplié l'armée de venir à la raison, c'est-à-dire d'impulser ou d'aider à la création d'un directoire national souverain de transition. Et j'ai ajouté parce que c'est le principe de réalité avec la présence de l'armée. Et il y a un journaliste avec qui j'ai fait, je ne sais pas combien d'entretiens, il est là pour le souligner, je n'ai pas changé de ligne. Je n'ai pas changé de ligne. C'est l'accompagnement par l'armée. Si on avait réussi à amener l'armée à négocier, à dire, OK, vous voulez qu'on fasse une transition, venez, on va faire une transition. Et c'est une façon de lui donner une assurance, c'est de lui dire, Atskim, c'est-à-dire, vous allez déléguer un général qui va jouer un rôle politique et qui va être une courroie de liaison entre l'armée et le Hirak. À aucun moment j'ai dit qu'il fallait négocier. Négocier quoi? J'ai toujours prôné la période de transition. Voilà. Ça, c'est, je n'ai jamais démordu de cette période de transition. Mais avec l'accompagnement de l'armée. Parce qu'on ne peut pas. Le Canada, même demain, s'il n'y a pas l'armée, ça sera très difficile. L'armée doit venir vers le Hirak et dire. Nous allons faire une période de transition. Moi, je vais juste par rapport à la tombe de Abban. Moi, ce que je rapporte aussi, le témoignage de Madame Abban, toujours. Je lui ai posé cette question. Elle m'a dit à l'époque, Chadli, il a demandé à ses collaborateurs de rapatrier la dépouille. Il y avait quelqu'un qui était prêt à leur montrer. À la dernière minute, il a changé d'avis. Vraiment, à la dernière minute, il avait peur qu'on l'accuse ou qu'on le condamne. Celui qui connaît l'endroit exactement, à la dernière minute, il a changé d'avis. Alors que Chadil avait préparé le transport, il avait préparé la tombe. Et puis finalement, ils n'ont rien ramené. Et ils voulaient faire croire à la veuve Abban qu'il est dedans. Mais quelqu'un m'a dit, un conseiller de Chadil, lui a dit, il n'y a rien. C'est qu'à la dernière minute, on s'est fait avoir. Et la personne qui devait nous indiquer l'endroit s'est rétractée. Et finalement, ils ont ramené un cercueil plein de terre, qui est voilà, symbolique. Mais sa dépouille, elle est toujours au Maroc ou quelque part. Là, les gens ne veulent pas indiquer l'endroit. Béthélie n'existe plus maintenant. Oui. Mmh. Ouais. Toute la région aux alentours de Tétouan a été urbanisée. Il n'existe plus. Maintenant, revenons pas concernant l'islamisme. Je vous renvoie au discours de. Je ne sais pas si c'est notre ami là, peut-être. Répertorier le discours de Mohamed Saïd. 57. Oui. Oui. Vous savez, c'est à l'époque. L'islamisme, il était plus ancré en Kabylie qu'ailleurs. Et les archives existent. Voilà, donc
C'est, il faut le dire. Hein, faut... Kabylie, prière, eh ouais, ouais, c'est... Il était plus présent en Kabylie que dans d'autres régions. Il y a le discours de Mohamed Saïd de mars, il y a le discours de la clôture de la Soumam. La clôture, Mohamed Saïd, il avait rédigé un discours qu'il avait fait lire à un écolier de 14 ans. Et le discours existe, je ne sais pas si tu l'as... la personne qui a lu le discours existe encore, il est Azra Mokran. C'est un discours plus qu'islamiste. Bon, Mohamed Saïd, on sait ce qu'il est devenu après. Il est l'un des fondateurs du FIS. Mais c'est un discours islamiste déjà en septembre 56. Bon, c'est du tabou, parce qu'on en... mais c'est la vérité. L'islamisme était déjà ancré à l'époque, en Kabylie. Il n'y a pas que l'islamisme, oui, mais il n'était pas seul. Pas l'islamisme, la religion. La religion. La religion musulmane était présente dans notre village. Il y a deux mosquées, il y a toujours eu deux mosquées. Il y a des villages où il y a 6-7 mosquées. Donc l'islam était présent tout le temps. Alors, justement, parce que nous disons, attends, ça, on ne parle pas de la religion, on parle de l'idéologie, mais c'est un seul nid. Est-ce que je vais savoir, professeur Béchir Dradier, tu vas faire une autre série de questions. Merci, Kamel. Moi, j'interviendrai juste sur un point qui a été un peu soulevé et qui, en ayant une vision de notre histoire, peut permettre de s'ouvrir sur ce qui nous intéresse beaucoup aujourd'hui, c'est-à-dire sur la situation actuelle. Par exemple, est-ce que on peut s'inspirer de ce qui s'est passé à la Soumam ou de la vision qui l'a emporté ou qui a été inscrite dans les textes à la Soumam pour concevoir des politiques pour aujourd'hui, c'est-à-dire pour le soulèvement populaire actuel. Personnellement, par exemple, j'ai rappeler les journées de décembre 60 et un passage où j'étais à Alger à ce moment-là pour parler de la marche de décembre dernier, décembre actuel, mais le 11 décembre. Cela signifie que si on peut mobiliser l'histoire, tenir compte de notre histoire pour mobiliser les populations aujourd'hui, je pense que l'utilisation de l'histoire dans cette direction est utile pour le soulèvement populaire et pour atteindre les objectifs qu'il se donne, et donc pour continuer la mobilisation. J'ai pensé que c'était intéressant de dire aux jeunes d'aujourd'hui que les jeunes de décembre 60 travaillaient pour la libération, et donc quelque chose qui a lieu, qui a trait à la liberté des gens, du peuple, mais aussi donc des personnes, et que il est utile qu'ils sachent, les jeunes d'aujourd'hui, qu'ils sont sur le chemin de leurs aïeux, de leur père ou de leur grand-père. Est-ce que pour autant cela veut dire qu'il faut prendre ce qui s'est passé à la Soumam et la vision qui est indiquée, et notamment la suprématie du politique sur le militaire, et considérer que tout était donc là et qu'on n'invente rien? Voilà, aujourd'hui, le peuple réclame la suprématie du politique sur le militaire. Je pense que ce n'est pas tout à fait comme ça, que l'idée de la suprématie du politique sur le militaire est toujours, doit toujours être présente lorsqu'on envisage des solutions politiques à l'échelle d'un pays, notamment lorsqu'on envisage la construction d'un État et lorsqu'on envisage la construction des rapports entre les différentes institutions. En réalité, l'idée aujourd'hui, ce n'est pas de copier la Soumam dans le projet politique pour demain, pour notre pays. C'est de voir où que l'emprise du commandement militaire sur le système politique algérien, ce que j'expliquais la dernière fois quand j'étais passé ici même, l'emprise du commandement militaire sur le système politique a mené à une impasse et a occasionné des dégâts considérables sur les institutions
sur la terre, sur les hommes en Algérie. Et que par conséquent, le plus tôt on réduit cette emprise et on la supprime, mieux ça vaut pour le pays. C'est donc, et le fait qu'à la Soumam, on a dit suprématie du politique sur le militaire, même si c'est dans des conditions différentes, peut nous inspirer. Et la revendication aujourd'hui des populations état civil et non militaire peut, à mon avis, être liée à cette histoire. Et comme pour tout à l'heure, pour décembre 60, il est toujours utile de savoir que nous sommes sur une trajectoire qui nous réunit dans l'histoire de notre pays et de notre peuple. Aujourd'hui, ce n'est pas seulement la suprématie du politique sur le militaire. Il ne s'agit pas de n'importe quelle politique sur le militaire qui lui est identifié. Le militaire, aujourd'hui, pour nous, c'est le commandement militaire, tel qu'il existe en Algérie. On n'invente rien, on sait ce que c'est. Le politique, ce n'est pas n'importe quelle politique. Aujourd'hui, les populations disent un état civil, c'est pour dire rejet de l'emprise du commandement militaire. Mais elles disent aussi état de droit, état démocratique, ce qui n'était pas tout à fait à l'ordre du jour lors de la formulation supériorité du politique sur le militaire. L'heure était, à l'époque, mobilisation de toute l'énergie pour continuer de manière victorieuse la lutte armée. Aujourd'hui, la mobilisation a pour objectif une refondation de l'État, donc la création d'un État d'une nature complètement différente, c'est-à-dire un État sur la base de principes qui sont ceux d'aujourd'hui. Alors là aussi, on peut dire il y avait une modernité dans la Soumam pour la création d'une notion de l'État. Eh bien, la modernité aujourd'hui, c'est de respecter les droits des citoyens. C'est donc de faire un État des citoyens. C'est de respecter les droits des personnes prises individuellement et collectivement. Et donc de respecter les droits humains. C'est ça la priorité aujourd'hui. Cela passe par une série de choses qui sont communément admises, qui sont connues aujourd'hui. C'est préparer le terrain pour que des élections libres et des entités libres, associations, partis, syndicats, puissent exister et agir en vue d'une expression libre de l'opinion des citoyens. Ça exige une période de transition. Et une période de transition qui, à mon avis, doit être longue, parce que tout ce qu'il faut réparer pour que les citoyens puissent s'exprimer librement est immense. C'est un travail immense qui ne peut pas être fait en 4, 5 ou 6 mois, qui demandera du temps. Un temps sur lequel il faut s'entendre pour aller dans cette direction. Voilà sur cette question-là. Je vais arrêter là parce que je vois Kamel qui s'impatiente un peu. Alors, parce que. Merci tellement, professeur. Alors, plus le psychiatre. Alors, par respect, voilà, madame. Azul Felawen, aussi devant. En fait, moi, je suis une jeune kabylo-française. Donc, j'ai pas trop de connaissances en la matière. Merci en tout cas de nous avoir éclairés sur la vie d'Aben Ramdan, la liaison avec la révolution qu'on vit aussi aujourd'hui. Mais le point de vue que j'ai aujourd'hui, c'est on parle beaucoup du congrès de la Soumam, j'ai l'impression que c'est un peu avorté dans l'œuf, dans le sens où derrière, on a instauré au pouvoir Ben Bella, qui était lui-même absent à ce congrès, déjà d'une part. Et on recommence, on réitère les erreurs du passé aujourd'hui. On a fait une révolution qui a commencé donc le 22 février ou le 16, peu importe. Et aujourd'hui, on se rend compte que le pouvoir en place nous envoie des personnes pour empêcher aujourd'hui cette révolution. On voit des images qui me font peur, sincèrement, qui font peur à la jeunesse. Quand on voit qu'il y a des femmes qui se font agresser parce qu'elles font partie du Hirak, cette histoire de Doubeb, c'est quand même assez effrayant quand on essaie de nous mettre dans une position où on n'a même pas le droit de critiquer un général,
alors qu'on est dans une démocratie normalement, ou en tout cas en phase de le devenir. Je pense que le peuple algérien aujourd'hui n'est pas encore prêt à une démocratie. On trouve des faux problèmes comme une sorte d'islamisme alors que l'islam a toujours existé en Algérie, qu'on peut très bien vivre ensemble. Ce n'est pas une question d'islam, de religion, de berbérité. C'est déjà, est-ce qu'il y a une opposition face à ce pouvoir mafieux en place ? Est-ce que la transition, de quelle façon elle pourrait se faire alors qu'on met en prison les réels opposants ? Et aujourd'hui, en Kabylie, la seule opposition qu'on a, c'est un indépendantisme qui ne tient pas forcément la route. Donc, quelle est la solution, monsieur ? C'est ce que je... Même si c'est une question un peu trop utopiste... Mais la jeunesse a peur, je pense, aujourd'hui. Tenmef. Tenmef. Zulf Leon Mara. Je voulais rebondir par rapport à le comité de sages. Parce que M. Aben, dans une émission télé, il a dit que le comité de sages arrêtent le pouvoir après le départ de Bouteflika pour finir le mandat de Bouteflika. Et pourquoi vous avez exactement choisi ces trois personnalités? Zarwal qui est général, celui qui a passé les clés de l'Mouradia à Bouteflika, un Bachir Ibrahimi, un islamiste, et Hamourouche qu'on connaît tous. Merci. D'accord. Dayoussef, Mada. Dayoussef, voilà. Essayez de poser des questions directes, mais chacun n'a pas le temps. Moi, je rends hommage évidemment les femmes qui se sont mobilisées en masse. Donc, il ne faut pas les oublier. On a tendance à négliger ce côté-là. Hélas. Mais. Alors, la conférence a fait à Ben Armada. D'accord. Non, vous avez abordé d'autres sujets. Bon, alors, en tous les cas, ce n'est pas grave. Je suis tolérant, je suis démocrate. Évidemment. Et le champ révolutionnaire Nikram Soumazir, il a bien existé. Et il y a un le Maroc. Évidemment, donc, ce n'est pas nouveau le mot Yagamazir. Charles-André Julien, il n'a pas de chalet. Bon, évidemment, je ne vais pas m'étaler là-dessus. Maintenant, je vais aller direct aux questions avec Mohamed et Kamel. Voilà. En 1956, il y a l'influence maziane. C'est ce qu'on veut, non, c'est ça. Alors, Niras ibn Iwalia, je suis en train de me dire. Il ne nous reste plus qu'à aller dans les mosquées. Il y a un mec qui est en train de se faire pour combattre le colonialisme. Il y a un mec qui est en train de faire avec un roi de l'Aver. C'est un mec qui pour combattre le colonialisme sur le slow fenêtre, les termes que personne ne comprend. Évidemment, le ONN, la délégation étrangère, la délégation du FLN, le Caire. Alors, c'est là que le plus grand mal est venu. De nous venir, les collègues Gamal Abdel Nasser et toutes les compagnies qui ont influencé et qui nous ont imposé l'arabo-islamique. Et les ulamas, les frères musulmans et tout ce qui s'en suit, vous connaissez l'histoire. Donc, au fin, on ne se dit pas l'histoire. Je vais m'arrêter là, j'ai beaucoup de questions, mais non, c'est un vrai d'honneur. Bonsoir à tous, moi j'ai une seule question. Je reviens juste par rapport à la thématique, Kamel. Au début, vous avez dit que la thématique de la conférence est l'héritage d'Aben Amlan par rapport à l'actualité. Donc, monsieur... La révolution de Syrie, le retour d'Aben, c'est-à-dire qu'il y a un héritage d'Aben, il y a un héritage d'Aben, c'est pour ça qu'il y a un héritage d'Aben. Exactement. Donc la question s'adresse à monsieur Bouchir. Monsieur Aben, au début, il a dit que l'un des points importants de l'œuvre d'Aben, c'était le rassemblement. Il a réussi à rassembler autour d'un objectif. Donc, la question que je me pose, depuis le 22 février, le pouvoir qui est en place, qui a été déstabilisé avec le départ de Bouteflika, l'annulation des élections, on a vu toute la difficulté pour organiser les élections au mois de décembre. La question que je me pose,
pourquoi on n'a pas réussi à transformer ce rapport de force dans la rue pour peser par rapport à ce pouvoir. Donc, d'ailleurs, je vois par rapport à vos... D'ailleurs, il y a une différence par rapport à... Il y a eu plusieurs feuilles de route qu'on a déroulées depuis le mois de mars, mois d'avril. Il y a deux grandes lectures. D'ailleurs, il y a une différence. Vous, vous militez pour la constituante. Et M. Abben, j'ai compris qu'il est contre la constituante. Donc, la question, elle est simple. Pourquoi on n'a pas pu transformer cet essai en rapport de force pour imposer le changement de la rue, à travers la rue. Voilà. La question, il est... Pardon ? Quel changement ? Le changement, c'est pour faire le changement du régime et aller vers un État. Voilà. Alors, Adna Rafis Sénégal, Badan, c'est notre Sénégal. Alors, c'est où est-ce que... Je vais dire bien d'avenir par honnêteté intellectuelle. Tahar, il a posé deux questions au derrière le sourcil. C'est là, si ma mémoire est bonne. Et il a trouvé dans un livre. L'indépendance confisquée, Goura Farhat Abbas, c'est la guerre. Moi, je n'ai pas lu ça. Hein. Je ne l'ai pas lu. Mais Amir Roche. Taha, Sulfika. Mais moi, je suis arrivé d'autres, de manière conférence. Ça va être la tête. Moi, je suis le Donc, là, quand tu dis que tu as dit que tu as dit, je te sais que tu as dit que une signe à Ben. C'est quelqu'un de nerveux, c'est quelqu'un de très dur. Au fait, bon, c'est un démocrate, moi, Farhat Abbas, il se décrétit comme un politicien, un démocrate, mais à chaque fois, il s'arrange de tenir, il était malade, il s'est fait des hafs, il s'est allé guater, d'ailleurs, qu'il s'est nommé Mekirim, il dit qu'il s'est fait ça. Il n'est si il a raconté, il a raconté sa recette, nous on sait Kérim, il n'est sa ben, de toute façon, que tu n'es pas de romain, juste parce qu'il n'est pas de mazik. De l'administration sen au revel de roh kerim al makia ajoutez que non qu'il y a une dernière décrivée l'histoire après mais il c'est le même paragraphe c'est le même paragraphe donc après mi sina un stage il est que kerim fa ben ou une fakif rahat abbas il est sa ben d'ailleurs il est le congrès de la somam il est sa mirouch il voulait me liquider c'est vraiment la question voilà pas lu. Certitude que Amérouche ne pouvait prendre aucune décision d'éliminer Abban al-Hashouma. Il était capitaine. Et il est resté capitaine très longtemps. Voilà. Il y a eu effectivement la possibilité de liquider Abban al-Hashouma a été effectivement évoquée et imaginée. Voilà. C'est pas comme ça qu'il l'a dit Farhat Abbas. Voilà. C'est effectivement si Abban avait été liquidé à al-Hashouma. Oui, la possibilité a été évoquée. Ce n'est pas Amérouche qui aurait pris la décision, parce qu'il n'avait aucune latitude pour prendre la décision. Il n'a qu'il était capitaine. Voilà. Et il est resté encore plus longtemps capitaine. Voilà. Donc si la décision d'éliminer Abban avait été évoquée, ce n'est pas par Amérouche. Voilà, pour te dire. Mais ce n'est pas le sujet du jour. Si vous voulez avoir des informations les plus détaillées sur ça, il y a mon livre, j'ai tout rapporté. Mais c'est peut-être c'est des vérités au pluriel, vérités sans tabou. Donc j'ai tout dit, qui, comment, pourquoi et après. J'ai tout dit. J'ai tout dit. Si vous êtes curieux sur ces aspects-là... Si vous êtes curieux, mais... On ne va pas revenir tout le temps sur ça. Puisque j'ai la parole, je vais juste répondre à propos du comité des sages. J'ai prononcé le 15 mars sur MLTV le comité des sages. À Kilken, Mazel, Fithari, Yassin Merle. Kilken, il devait 15 mars, 22 février, 15 mars. Ça avait commencé, Bouetfilika Mazalit. Donc, comment sortir de la crise ? Eh bien, sortir de la crise, il y avait un antagonisme entre les bouteflikistes et les militaires, Gaïd Salah. Donc, il fallait une instance d'intermédiation, c'est-à-dire une instance intermédiaire. Et j'avais évoqué, je pense peut-être la première fois d'ailleurs, un comité des sages, et j'ai cité donc Zerouel, Taleb, j'ai cité d'autres personnes, mais je n'ai pas cité Amrouche. Non, pas du tout. Pas cité Amrouche. Quelqu'un a dit Amrouche, j'ai peut-être dû, pourquoi pas. Mais Amrouche, pour moi, c'était un candidat au présidentiel, donc il ne pouvait pas figurer dans un comité des sages. Comité des sages, c'est des gens
qui ne sont pas candidats à une compétition politique, c'est-à-dire au présidentiel. Alors pourquoi Zerwell? Parce qu'on n'a pas, je voulais des personnalités qui soient connues, crédibles à l'échelle internationale, peu importe leur passé. C'est vrai que Zerwell, on peut lui reprocher beaucoup de choses. Il y a Zerwell, il y avait, comment il s'appelle, Taleb, mais Taleb, attention, pourquoi Taleb c'est un islamiste? D'abord, je vous le dis, vous le répète, c'est le fils du cheikh Bachir Ibrahimi. Donc il ne peut pas être communiste. Deuxièmement, moi je préfère avoir affaire à Taleb plutôt qu'à Bouhamkham ou Ali Jeddi ou tous les islamistes. Taleb Ahmed, c'est quelqu'un qui est très instruit, bilingue, qui est médecin et avec qui on peut négocier. Et puis il a une représentativité à l'échelle nationale. Voilà ce que je voulais dire. Mais je ne suis pas d'accord avec ses idées. Voilà. Mais est-ce que vous voulez éliminer une partie de la société algérienne? C'est ça la question. Si c'est l'entre-soi entre les démocrates modernistes, et ça ne fait pas tout le pays. C'est ça. Donc si on veut s'entendre, il faut discuter avec les gens avec qui on n'est pas d'accord. Pas avec les gens avec qui on est d'accord. C'est ça le vrai problème. Voilà, je crois qu'il y a cette question-là qui me concerne. Hein? Oui, la fille sur les Baltagia, oui. Bonjour, merci. À votre question, là, donc la demoiselle qui a posé la question. La dame. Ou la dame. Concernant les Baltagia. Bon, le Hirak, il a commencé le 22 ou le 16, comme vous dites, peu importe. Au départ, il fédérait tout le monde. Moi, avec Fodel Boumala, avant le 22 février, on avait fait le tour d'Algérie pratiquement, on a fait plein de conférences. Les gens étaient prédisposés à sortir. Parce qu'il faut. Le Hirak, il a commencé peut-être national en 22, mais depuis 10 ans, il y avait des mouvements, des jeunes chômeurs dans le sud. Depuis 10 mois. Non, mais depuis même les 10 dernières années. Il y avait les manifestants anti-gaz de schiste. Il y avait les retraités de l'armée. Il y avait beaucoup de mouvements, mais ils étaient dispersés. Mais il y avait au moins 3-4 mouvements par semaine. Les médecins, il y avait le Barakat qui a essayé. Donc il y avait beaucoup d'initiatives. Donc il n'est pas venu du néant comme certains véhicules. C'est la suite de plusieurs mouvements. Et le 22, ce mouvement est fédéré. D'ailleurs, il a surpris beaucoup de monde. Il a surpris le clan présidentiel, il a surpris l'armée, et les gens ne savaient pas qui avait lancé cette date. Certains disaient oui, c'est les réseaux de Toufir, d'autres se disaient c'est Gaït Salah qui voulait se débarrasser de Toufir. Alors que c'est un appel qui a été lancé par un groupe d'étudiants. Au départ, les premières pages qui avaient lancé le 22, on les connaît, on les suivait. Et puis petit à petit, ça a fait le tour du territoire national. À l'époque, tout le monde était d'accord pour la période de transition, pour le changement total de régime, mais au fur et à mesure, il commençait à être infiltré, parce que le pouvoir, il n'était pas resté les bras croisés. Il a commencé à envoyer ses troupes. Au départ, pourquoi il fédérait aussi? Parce que les médias étaient avec nous, avec le Hirak. Tout le monde avait le droit à la parole. Les médias ont ouvert les micros à tout le monde. Mais petit à petit, le pouvoir, ce qu'il fait, c'est qu'il ferme les médias. Il a fermé complètement les médias depuis la 10e semaine. Une fois que Bouteflika a été viré, 2 semaines après, on a verrouillé les médias. Il y a une campagne de dénigrement qui est lancée par les mouches électroniques. Les mouches, donc, avec la complicité de tous les patrons des médias à l'époque, enfin jusqu'à maintenant, ils font un sale boulot. Et donc, ils ont commencé à influencer les gens. À part les grandes villes où les mouvements d'élite sont très puissants, très écoutés, les zones de l'intérieur des pays, il faut dire la vérité, ils n'ont pas le même degré de conscience que les gens du centre, que la Kabylie. Ils sont en retard sur ce plan-là, il faut le dire, ils sont très en retard. Et ils ont commencé à influencer ces gens-là. Donc on a suivi cette... Aujourd'hui, ce qu'on a aujourd'hui, ils ont réussi quand même à renverser un peu la tendance, pas complètement, mais une bonne partie des zones intérieures. Ils ont réussi à les avoir. Et leur but, c'est quoi? Dès le départ, dès la 10e semaine, leur but, c'est de réduire, de faire croire aux Algériens que la révolution, c'est la Kabylie,
ils n'ont pas réussi, bah, ils ont réussi chez certains, il y a beaucoup de gens qui croient ça. Et autre chose, ils veulent décourager les femmes et les familles à sortir. Si vous avez remarqué, les Beltadjiens, la première cible, c'est la femme. Parce que tant que le Hirak, il est multicolore, il y a des familles, des femmes, c'est difficile de l'attaquer. Ils veulent que le Hirak devienne un mouvement d'hommes. Voilà. Et c'est pour ça qu'ils attaquent les femmes. Maintenant, les Beltadjiens. Les Beltadjiens, aujourd'hui, en 48 heures, ils ont été identifiés. À Annaba, c'est un patron de cabaret. C'est un indicateur de police qui a une chaîne de cabaret à Annaba qui s'appelle j'ai oublié le titre, mais en tout cas, c'est un patron des cabarets qui est couvert par les autorités et qui a envoyé tous ses serveurs, ses videurs, s'attaquer au Hirak. Il est connu. À Oran, c'est pareil, c'est les indiques. Ils ont pratiquement utilisé les gens des cabarets. Pourquoi les gens des cabarets? Parce que les cabarets sont protégés, comme ils travaillent illégalement, il n'y a pas de licence, ils travaillent illégalement, donc ils sont protégés par les autorités. Donc ils obéissent aux ordres des autorités. Et d'ailleurs, toutes les photos qui ont été postées sur les réseaux sociaux des Beltadjiens, c'est des gens qui ont participé dans les campagnes électorales des uns et des autres. Donc ils sont, il n'y a pas un seul Beltadjien qui n'a pas eu de photo avec Tebboune, avec Mehoubi, donc c'est des gens, c'est leurs éléments. Ils s'attaquent aux gens faibles. Mais aujourd'hui, moi, ce que je pense sincèrement, je pense qu'on doit prendre sur nous et faire un travail de pédagogie. Moi, je n'étais pas d'accord qu'on insulte. Quand il y avait eu Gaët Salah, il y avait beaucoup d'insultes comme ça. Moi, je savais que ça allait provoquer les gens. Je connais le pays, pour avoir vécu longtemps. Moi, je n'étais pas d'accord pour insulter le corps de Gaët Salah. Parce que je savais que ça allait provoquer les gens. Et c'est ce qui s'est passé. Il y a beaucoup de gens qui sont sortis, qui sont venus à l'enterrement parce qu'on a insulté le camp. Il y a beaucoup de gens qui ont été dévotés parce que d'autres ont empêché des Algériens de voter. Ça, on le connaît. Aujourd'hui, on sait ce qu'on veut. Le Hirak, il sait ce qu'il veut. Il a raison. Il a des revendications légitimes. Il doit prendre sur soi parce qu'on n'est pas sur le même niveau. On ne pourra pas aujourd'hui descendre au niveau de... Il y a beaucoup de gens qui sont mal informés, qui n'ont pas compris. Donc on doit faire un travail de pédagogie. Et de toute façon, les mouvements révolutionnaires, il faut qu'ils prennent le temps. 10 mois, c'est rien. 10 mois par rapport à 50 ans d'endoctrinement, d'embrigadement, c'est rien, 10 mois. Donc on est vraiment, c'est rien. C'est jeune, c'est un mouvement très jeune. Il faut continuer. Même s'ils ont installé un pouvoir, il faut continuer aujourd'hui à mettre la pression. Même si on est 1 million, c'est beaucoup. Parce qu'effectivement, les premiers jours, il y avait 30 millions, 20 millions. Même si on est 1 million, c'est beaucoup. C'est beaucoup. Parce qu'aujourd'hui, enfin, toutes les forces vives du pays sont dehors. Les intellectuels, les étudiants, les universitaires, les artistes, ces gens-là sont contre le pouvoir. C'est ce qui est important. Et deuxièmement, la Kabylie, elle a progressé aujourd'hui. On voit dans les autres régions, il y a beaucoup de sympathie. Elle a beaucoup séduit. Donc il y a beaucoup de gens qui ont... À l'époque, ils avaient des préjugés, des a priori. Aujourd'hui, il y a beaucoup d'élites, beaucoup de citoyens dans d'autres régions qui sont ralliés à la cause au Hirak et à la Kabylie. Il ne faut pas se sous-estimer ça. Mais 10 mois, moi, je trouve que 10 mois, c'est rien. Je ne vois pas pourquoi les gens aujourd'hui s'inquiètent. 10 mois, on a quand même on a bloqué le 5e mandat. C'est pas rien, hein. On a porté un coup dur au système, un coup dur. Hein. Et deuxièmement, quel que soit aujourd'hui le président ou le général qui viendra, il ne pourra plus faire ce que les autres faisaient avant. C'est fini. Il ne pourra plus faire. L'Algérie d'aujourd'hui ne sera plus l'Algérie d'hier. Et ça, c'était un grand acquis. Salut. Professeur Béchir, les questions et les activités de Ken. D'accord. Oui, il y a une question qui me concernait. Alors, au passage, on a dit... qu'on se contredit, qu'on n'a pas les mêmes positions avec Blaïda Ben. On n'a pas les mêmes positions, mais il n'y a rien de plus normal entre deux personnes que d'avoir des analyses, en réalité, qui peuvent diverger sur tel ou tel point. Donc, ça n'est pas inquiétant pour personne. Alors, je voudrais dire que lorsqu'on observe ce qui se passe en Algérie, on peut constater... que les jeunes n'ont pas peur. Et donc je suis un peu en contradiction avec ce qui a été avancé par une dame tout à l'heure, à savoir les jeunes aujourd'hui on a peur. Non, moi j'ai vu au cours de plusieurs mois
en Algérie, et on peut le voir d'ici aujourd'hui encore, ou dans d'autres capitales européennes, les Algériens, et notamment les jeunes, n'ont pas peur. Ils ont même un projet politique et ils essayent de le faire prévaloir, comme on l'a dit et redit aujourd'hui, et comme on l'a déjà dit plusieurs fois, c'est-à-dire un État civil non militaire, autrement dit la fin de l'emprise du commandement militaire sur le système politique. Et c'est une vision très claire à la fois de la situation du pays, ce qu'on a vécu, et une projection sur l'avenir pour la construction d'un État de droit. Bon, moi, je pense que cela peut se faire sur la base d'un processus constituant, c'est-à-dire qu'un jour ou l'autre, il faut bien qu'on refasse les fondations en élaborant une constitution. Mais j'ai bien précisé qu'il faut d'abord passer par la préparation du terrain pour avancer vers une refondation de l'État. Et la préparation de l'État, elle passe par une transition où ceux qui ont agi pour le Hirak, ce que j'appelle les acteurs du Hirak, aient une main sur les décisions politiques, c'est-à-dire dans le cadre de la fameuse formule Itnhaouga, la transition politique ne peut aller vers un État démocratique que si elle fait table rase du passé et donc de ceux qui ont exercé le pouvoir jusque-là. Sinon, alors évidemment, cela peut peut-être nécessiter des étapes compte tenu des rapports de force. C'est comme ça que peut se régler l'affaire. Mais l'objectif doit, me semble-t-il, être celui-là. Et c'est celui-là que l'on lit à partir des formulations diverses qui sont faites dans le cadre du soulèvement populaire. Alors, on dit, pourquoi on n'a pas réussi jusque-là? Eh bien, la réponse a été donnée tout à l'heure par Cédries. Eh bien, parce que ce n'est pas suffisant, compte tenu des rapports de force qu'on a, compte tenu de l'histoire des organisations politiques, sociales, syndicales du pays. Elles ont été réprimées, il n'y avait pas de possibilité de s'organiser facilement, et par conséquent, cela met du temps. Les formes actuelles du soulèvement populaire, le fait qu'il n'y ait pas une structure qui décide, avec des noms bien précis comme reconnus comme les acteurs du soulèvement, est étroitement lié à l'histoire de notre système politique et à la répression qui s'est exercée sur tout le monde, et notamment sur la jeunesse. Toujours est-il que le soulèvement populaire, il est tel que vous le voyez maintenant. Alors, venir 3 mois après, 8, 7, 9, 10 mois après, dire « Ah oui, mais il faut une organisation, ah oui, mais il faut ceci et cela », moi je trouve que c'est faire fausse route par rapport à la situation d'aujourd'hui. La situation d'aujourd'hui, on a ce soulèvement-là, ce n'est pas un autre. Il a accompli des choses extraordinaires, telles que celles qui ont été résumées juste avant moi. Vouloir comme ça, devant mon micro, dire « Ah non, il faut plus, il faut autre chose », etc., je trouve que c'est vraiment être hors sol, c'est-à-dire ne pas voir ce qui se passe. On ne va pas, à notre tour, faire comme fait le commandement militaire, c'est-à-dire aller dans le déni. Le soulèvement populaire dit « État civil et non militaire », le commandement militaire dit « Vous voyez bien que le peuple approuve le commandement militaire ». Le peuple dit « Non, pas d'élection », et le commandement militaire dit « Ah, vous voyez bien qu'il est pour les élections ». Autrement dit, il est dans le déni continuel. On ne va pas, nous, reproduire ce schéma de déni. Le soulèvement populaire, il est là. Il a accompli des étapes, il a réalisé des choses extraordinaires. Il a mis fin à la peur. Les gens se mobilisent. Ce n'est pas pour rien que les gens réclament la même chose. C'est parce que c'est préparé, c'est parce que c'est organisé. Alors, ce n'est pas organisé dans le cadre d'un parti politique ou dans le cadre d'un syndicat ou d'une association. Eh bien, parce que c'est cette formule-là que le peuple a trouvée, qui est, à mon avis, une formule géniale compte tenu de la situation et compte tenu de tout ce qu'on a connu et de tout ce qu'on a. Eh bien, c'est cela. Il faut adhérer et considérer le soulèvement populaire comme la boussole qui indique le chemin. Alors, cela ne signifie pas que... Il ne faut donc rien faire de plus que ce que fait le soulèvement populaire. On a
on est plusieurs à dire, à avoir dit plusieurs fois, vous, pourquoi vous avez, vous, vous associez pas avec d'autres pour indiquer des choses que vous estimez utiles pour le pays? Pourquoi ne pas améliorer l'organisation des syndicats autonomes pour qu'ils soient plus forts dans le monde du travail et qu'ils puissent un jour organiser une grève générale? Pourquoi ne pas demander aux partis politiques qui adhèrent au soulèvement populaire, je ne parle pas des autres, pourquoi ne pas leur demander de se renouveler, d'aller au contact des gens dans les quartiers, dans les villages, pour refaire leur structure et refaire leur propre encadrement pour être en adéquation avec les aspirations des populations? Ça, c'est ce que j'appelle faire le travail à la périphérie du soulèvement populaire. Mais ceci ne veut pas dire qu'il faut donc refonder le soulèvement populaire lui-même, le structurer, mettre des noms. À mon avis, faire cela et donner prise même simplement à cela, c'est aller à l'encontre de ce qui a été fait et qui est extraordinaire par le soulèvement populaire jusque-là. Merci beaucoup. Moi, juste pour finir par, il y a quelqu'un qui avait posé la question de l'opposition. C'est vrai que l'opposition, jusqu'à aujourd'hui, elle a échoué. Aujourd'hui, le mouvement populaire national, il veut voir des nouvelles têtes. C'est clair, aujourd'hui, il a envie de voir des nouvelles têtes. Peut-être des nouveaux partis doivent se créer. Et généralement, les partis démocrates et progressistes sont ancrés dans une région. Alger, Tizi Ouzou, la Kabylie, Bdjaya. Il faut aujourd'hui aller séduire dans le territoire national parce qu'on est tenu par le suffrage universel. Le suffrage universel, c'est le vote. Il y a 44 millions d'Algériens. Donc celui qui a eu la majorité, qui gagne. Donc aujourd'hui, des partis progressistes doivent aller ratisser large, doivent aller draguer des personnalités dans tous les territoires algériens, trouver des gens propres, honnêtes, cultivées, compétentes. Voilà, il faut qu'on sorte du carcan là de régional, ça aussi. Ça, c'est un reproche que je fais, parce qu'il y a des partis qui ont des idées, des bons projets, mais ils restent sur un plan régional. Le combat de grève générale, c'est toujours la Kabylie qui soulève. Oui, oui, non, mais il faut... Le combat, aujourd'hui, tous les combats sont portés par la Kabylie, d'une manière générale, tous les combats. Et ce combat-là, il doit aujourd'hui s'élargir. Pour s'élargir, il faut aller faire de la pédagogie ailleurs. Il faut aller les séduire. Voilà. Super. Un parti politique qui est en Kabylie peut avoir des cadres à Saïda, à Djelfa, à Béchir, à droite. Il y a des universitaires partout, des gens compétents partout. Parce que, monsieur, deux questions, Thingoura. Oh là là. Mais pas. Franchement, la question, tu auras la chère de la réponse. C'est quoi, c'est la démocratie, mais chaque démocratie, ça achète la dictature. Je ne peux pas donner la parole à moi, je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas. Nous avons quelqu'un comme Abban Ramadan. D'après les questions, d'après Akouzaïn Dahdar, la révolution du 22 février, nous avons un rassembleur comme Abban Ramadan. Thalmir, docteur. Zulf Laoun, bonsoir tout le monde. Je voulais dire une chose, c'est que l'histoire nous rattrape finalement. Les slogans qu'on retrouve beaucoup, c'est la liberté et l'indépendance. Les gens demandent l'istiqlal. Donc on a l'impression de revenir à avant 62. Moi, je pose la question, comme on a quand même 4 millions de personnes et 4 experts, chacun dans son domaine. Est-ce que réconcilier le peuple et les jeunes avec leur histoire, est-ce que ce ne serait pas ça qui pourrait nous faire avancer? Puisqu'on a entendu quand même qu'il y a quand même des petites différences. L'histoire n'est pas complètement éclaircie, il y a un flou. Est-ce que le fait de... On a parlé de Mbembela, de choses qu'on apprend aujourd'hui, effectivement, ou qu'on a lues pour certains, ou qu'on connaît. Mais est-ce qu'on ne pourrait pas imaginer que ce mouvement puisse se structurer en partant de bases plus saines, avec une histoire plus saine. Et
Il y a le monsieur qui demandait quand est-ce que sortirait votre film. Voilà, merci et bonne soirée. Merci. Mohamed. Bonsoir à tout le monde. Moi, ma question, elle est claire. La base du congrès de la Somme, c'était la primauté du politique sur le militaire. Moi, je me pose la question, n'est-elle pas cette complexité qui est un problème réel actuellement en posant le problème d'une façon simpliste? Merci. Donc, les conférences aujourd'hui ont parlé en français pour que la plupart en Algérie comprennent ce qui va être dit. Mais il faut savoir que l'arabisation a fait un massacre en Algérie et que la majorité des Hirek sont des jeunes de moins de 40 ans et la plupart sont arabisés. Est-ce que vos écrits sont traduits en arabe pour que les Algériennes, la majorité, puissent comprendre leur histoire? Merci. Danmer. أرسل فمدنا على فيسق سينا قادر أحوه كود ألي أدفع روح باشي commence par toi, après deux petites choses. Réconcilier le peuple avec son histoire. L'histoire dans notre pays est quelque chose de fondamental parce que depuis l'indépendance, la politique et l'histoire sont intimement liées. Ce qui se passe, c'est que les différents pouvoirs qui se sont succédés depuis l'indépendance s'appuient sur l'histoire, sur la légitimité historique. Ils nous disent, nous vous commandons, c'est nous qui sommes les maîtres du pays parce que c'est nous qui avons libéré ce pays. Voilà pourquoi l'histoire est intimement liée à la politique. Et pourquoi le peuple doit se réapproprier son histoire. Et moi, je l'ai constaté quand j'ai fait des tournées avec mes livres. Les gens, ils me disent, ah, donc ce n'était pas eux. Donc ce n'est pas eux qui nous ont libérés. Le peuple a besoin de savoir ce qui s'est passé. C'est très important. Parce que l'histoire a été faite de manière... C'est une historiographie à la gloire de celui qui règne une période, à la gloire de l'homme fort du moment. Il fut un temps où l'on montrait dans les images des maquis de la Révolution que Boumdiène qui est rentré deux fois sur le territoire national en inspection. Voilà. Donc c'est très important que le peuple, la jeunesse, se réapproprie son histoire, qu'elle sache qui est Abin, qui est Boudiaf, qui est Ben Bella, qui est Krim, qui est Amirouch, etc. Parce que pendant longtemps, on a cru que c'était Boumdiène, que c'était Belbella, ensuite que c'était Boumdiel, et ainsi de suite. Donc la question, c'est l'intimité entre l'histoire et la politique, et c'est pour ça que nous sommes tous passionnés d'histoire, et j'en sais quelque chose parce que j'ai fait le théâtre régional de Bjaïa, il y avait le balcon, la salle, le hall, parce que tout le monde voulait savoir ce qui s'est passé. Voilà. Deuxième petite, les écrits traduits en arabe. Alors, je vais vous faire part d'une petite expérience personnelle. J'ai traduit un de mes livres en arabe sous pression d'un journaliste arabophone. Il m'a dit, il faut le traduire, c'est très bien, etc. Et j'ai dit, qu'il va me traduire? Il m'a dit, je vais te le traduire. J'ai dit, qui va te payer? Il m'a dit, quand il sera vendu, tu le paieras. Peut-être qu'il m'écoute. Peut-être qu'il m'écoute. Donc, je dis. Alors, donc je l'ai fait traduire, il ne s'est pas vendu du tout. Ou s'il s'est vendu, je n'ai pas touché un centime. Par contre, j'ai payé la traduction. J'ai payé 12 millions de centimes la traduction. Et à ce jour, ben, je ne sais pas, parce que si c'était lui, si c'était arraché ce livre, je vais vous dire une chose, les écrits en arabe, sur l'histoire, surtout sur l'histoire qui concerne une région déterminée, ils ne sont pas lus. Ça n'a pas lu. Et puis, il faut dire une chose. Vous voyez les Dahoud Jerba, les Harbi, tous les gens qui écrivent des choses sur l'histoire. Merci. Où est-ce qu'ils les présentent? Il n'y a pas de café littéraire ailleurs. Ils les présentent en Kabylie. Parce qu'en Kabylie, on s'intéresse, on est passionné d'histoire. Voilà. Et ça touche justement à cette fibre de passionnelle sur l'intimité politique et histoire. Voilà pourquoi... Moi, c'était une véritable désillusion. Et je sais que, je ne veux pas citer de nom, je sais aussi qu'il y a des gens qui ont essayé de traduire leur livre. Ça n'a pas marché du tout. Voilà. Je vais répondre à la question. Pour
compléter ce qu'a dit notre ami Abban, c'est vrai que l'histoire, là, pourquoi il y a des polémiques? Parce que l'histoire ne s'est pas écrite. Il faut dire la vérité. L'histoire, elle doit être écrite par les historiens algériens et les historiens français aussi, parce qu'il faut que les archives soient déballées, il faut identifier tout, écouter les PV des harkis, les PV des officiers, c'est ça l'écriture d'histoire. Comme ça, chaque fois qu'il y a un événement, il est authentifié, d'accord, par tout le monde. On n'est pas passé encore à cette étape. Il faut dire la vérité. Aujourd'hui, on est encore sur les témoignages, comme il a tout à l'heure, comment il s'appelle celui qui a parlé de l'exécution du berbériste. Ali Yahya, il dit j'ai été témoin, le TRIDG a été témoin, donc effectivement, un être humain, il peut oublier, il peut inventer. On n'est pas passé à l'étape de l'écriture de l'histoire. Ça, c'est... Les archives aujourd'hui, les deux tiers des archives, ils sont frappés par le secret d'État. On ne les a pas encore déballés, donc j'espère qu'on arrivera à ce stade. Contrairement maintenant à mon film, le film, il a été bloqué à la fin de 2018. Il est tombé avec le Hirak. Donc là-bas, la version que j'ai donnée, elle a été interdite de diffusion là-bas et partout. Donc. Parce que l'État algérien, il a mis de l'argent dedans, donc il est majoritaire dans le financement. Donc il avait le droit de bloquer. Il est bloqué jusqu'à maintenant, on a commencé à négocier. Ils étaient trop gourmands. Moi, j'ai dit, je peux peut-être retoucher des petites choses. Mais ils étaient trop gourmands. Donc moi, j'ai dit, je touche rien. Voilà le film. Vous l'acceptez comme il est ou vous le bloquez. Donc le film a été bloqué. On a repris les contacts au début de Hirak. On est en train de négocier. Maintenant, il y a un nouveau Premier ministre. Peut-être qu'il y aura un nouveau ministre des Moudjahidis, un nouveau ministre de la Culture. J'ai de l'espoir. J'ose espérer que le film va débloquer, qu'on puisse le voir. Voilà. Donc normalement, je suis optimiste parce que le clan qui est bloqué le film, c'est le clan présidentiel. Les ordres sont venus de la présidence. Aujourd'hui, tout le clan est parti. Et moi, je pense que le film sortira. Voilà. تلميذ بروفيسور عبان بلعيد، تلميذ أحمد سناد، تلميذ بروفيسور بن شيخ، تلميذ ثمقال داعي خون متلا كود خون ويا ديداني ذنا، خاصة لما نزمنا نكمل التصبوال شو كان شو كلهان، ذاك الأقلاغ ديجا ثغال الديمقراطية ثغال سيت اون كولتور، سي با اون شونس تنصغني، أقلاغ تنفدر تيكتي وين بغيكار، أنا نقبل الراي بيض خاصة ونمكارات، هذا كي غير نزمر أنا وض هذا نبنو. ولا شوي قبلنا الحاجة وحدس ولا شوي كي قارنا حقنك السجين ما تشي لا بوليتيك نيك قارنا تزيك نيك لا بوليتيك نيك وفيلو خطر يوث لا بلاس كي نيك لاوني قبلنا كي نسمع حتاغنا تشور السجين كل يوني ساعة غزر فادي مسلي كل يوني ساعة غزر فادي نادير أكد على ثيك أمزروي إلا قارنك ساغ بار في اللاس إلا قارن زر شوي لان ذا شوي ضران طون كون كسر غبار فين يظلال قارنا كي تزيك وذ زميرات تفن وذ الساعة وذ زيضا شوي ضران يظلي وذ زميرات قفل ذا زكام وذ قار ضر السجين نكون إذا اشتاقين إفين سنادير ثاني ميرتنوان أعطيكم الصحة. Thank you.